Ta egbe Fiɖagbe ya la, mi le se Frère Albert ƒe ŋkɔ le gaƒoƒo ya me. Egbe Fiɖagbe ya, lododo yi ke dze mía si la, ele nye exɔtula eveawo, les deux bâtisseurs. Míado gbe ɖa. Aƒetɔ, míegada akpe zi ɖeka ke nuwo míeziɔ ɖo be wò yi ke gblɔ nya yawo la, wò ŋutɔ nàtsɔ gɔmeɖeɖea kpe ɖe eŋuti be míawo míanye go ke dzi nàto nàkɔ sidzedze kple enyawo ƒe nuwlawla yi le emea na mía dometɔ ɖe sia ɖe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míeka ɖe dziwò elabe be ame yi ɖo ŋu ɖe ŋutia ƒe nu makpɔe akpɔ gbeɖe o ta míexɔe se be wò ŋutɔ aƒo nu na mí le zã me eye ne míedzo le kaya me la, aƒã míaƒe xɔse atsi eme le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ dzi. Amen. Ta les deux bâtisseurs, míle ɖe to le Mateo ƒe agbalẽ eta 9 kpukpui 24 kɔ yi ɖe 29 me. Matthieu 7 verset 24 à 27. Funu ye mi ɖe lododo ke ŋuti mi le da ƒo nuku le teƒe ya le. Eye ne mi gakpɔ Luka ƒe agbalẽ ta 9, Luka ƒe agbalẽ ta 9 kpukpui 46 kɔ yi ɖe 48a, Luka hã egblɔ nya ya tutu le yeƒe agbalẽa me le teƒe ma. Abe ale ke míewɔnɛ kokoko la, míaxlẽ lododoa le ʋegbe me eye míava xlẽ le français me. Emegbea mía ato eme míakpɔ enya veve yiwo ke le Aƒetɔ la ƒe susu me le eme eye wòle ɖe yawo ɖe go na mí. Ta mído gbe ɖa be ne kpe ɖe mía ŋuti le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ta míaxlẽ Luka ƒe agbalẽ, míaxlẽ Mateo ƒe agbalẽ ta 9 kpukpui 44 kɔ yi ɖe 46a. Míle ƒo nu tso lododo yi ke woda tanya ɖe dzi be exɔtula eveawo. Amen. Ta Mateo ta 9 kpukpui 44 kɔ yi ɖe 46a. Míadze agba míaxlẽ le ʋegbe me. Eya ŋuti ame sia ame si se nye nya siawo eye wòwɔ wo dzi la, matsɔe aɖo ŋutsu nyanu si tu eƒe aƒe ɖe ekpe gbadza dzi la ŋuti eye tsi dzana, tɔwo ɖɔna eye yawo ƒona eye wova nya zi le nenem xɔ ma te eye memua o elabena woɖo egɔme anyi ɖe kpe gbadza dzi. Kpukpui 46. Eye ame sia ame si sea nye nya siawo eye mewɔa wo dzi o la, woatsɔe aɖo ŋutsu manyanu si tu eƒe xɔ ɖe ke dzi la ŋuti eye tsi dzana eye tɔwo ɖɔna eye yawo ƒona eye wova nya zi le nenem ƒe xɔ sia te eye womu eye eƒe anyidzedze ɖi gbloo. Amen. Míaxlẽ le français me. C'est Luc, Matthieu 7, 24 à 27. C'est pourquoi quiconque entend ces paroles que je dis et les met en pratique sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur le roc. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé, elles se sont jetées contre cette maison. Elle n'est point tombée. Elle n'est point tombée parce qu'elle était fondée sur le roc. Mais quiconque entend ces paroles que je dis et ne les met pas en pratique sera semblable à un homme insensé qui a bâti sa maison sur le sable. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et ont battu cette maison. Elle est tombée et sa ruine a été grande. Donc, maxlẽ Luka tɔa le français me. Luc 6, 47 à 49. Je vous montrerai qui est semblable, je vous montrerai à qui est semblable tout homme qui vient à moi, entend mes paroles et les met en pratique. Il est semblable à un homme qui, bâtissant une maison, a creusé profondément et a posé le fondement sur le roc. Une inondation est venue, Et le torrent s'est jeté contre cette maison sans pouvoir l'ébranler parce qu'elle était bien bâtie. Mais celui qui entend et ne met pas en celui qui entend et ne met pas en pratique est semblable à un homme qui a bâti une maison sur terre sans fondement. Le torrent s'est jeté contre elle. Aussitôt elle est tombée et la ruine de cette maison a été grande. Amen. Ta le teƒe ya la, ne mi kpɔ mi ɖo to nuxexlẽ nyuie ɖe la, Yesu Kristo eye le ƒo nuƒo le teƒe ya eye wòle na kpɔ ɖe nu ku ɖe ame 2, ŋutsu 2 yi ke woti be yewoatu xɔ. Ame ɖeka ya la, etu ebe xɔa ɖe, eɖo xɔa ƒe gɔmeɖokpe ɖe agakpe dzi eye ame eve gɔ̃ ya ɖe ko ya eɖoe ɖe aƒutake dzi alo ekɔme. Biblia na míenye be eye wotu xɔa vɔ la, aya sesẽwo ƒo, ahomuwo tu eye tsiɖɔɖɔ va. Aƒetutu gbãtɔ yi ke wotu ɖe agakpea dzi la, Biblia ɖi ɖase be enɔ te sese ɖe memu o. Eye eve gɔ̃a yi ke wotu ɖe ekɔsawe dzi alo womeɖo agakpea dzi o la, eya mu yeƒe ɖiɖi gblo. Eye Yesu Kristo le ɖe gɔme be ame gbãtɔa la, eya nye ame yi ke se yeƒe nya vɔ mewɔ eye wòwɔ ɖe dzia, eye nye ame gbãtɔ yi ke nye ame dzenunyama yi ke tu eƒe xɔ ɖe agakpea dzi eye ayaƒoƒo, etsidzadza alo tsiɖɔɖɔ mete mui o. Ke ame eve gɔ̃a la yi ke tu eƒe xɔ ɖe aƒutake dzi alo gɔmeɖokpe ɖe agakpe mele esi o la, etsɔe le sɔgba kple ame ɖeke yi hã eva se yeƒe nya vɔ metsɔ nya de dɔwɔwɔ me o. Mikpɔe ta la, Yesu ŋutɔ ɖe ame yawo gɔme na mi vɔ. Ta me xlẽ lododo ya la te ŋu se gɔme le Yesu ŋutɔ ƒe nya me ɖeɖe me. Aleluya. Ta ame eve yawo la, ame ɖeka se Yesu ƒe nya, ewɔ ɖe edzi. Biblia tsɔe sɔ kple nunyala yi ke tu eƒe xɔ ɖe agakpe dzi. Aya kple tsiwo va vɔ exɔa nɔ te sesẽ ɖe. Eye ame eve gɔ̃ hã ese Yesu Kristo ƒe nya pɛpɛpɛ vɔ eya mewɔ ɖe edzi o. Biblia tsɔe sɔgba kple ame yi ke tu xɔ ɖe eke dzi eye ke etsidzadzawo va la, yeƒe xɔa emu. Ta mi la nya ne mi dze si Yesu nyuie ɖe, mi la kpɔ le teƒe ya be edo lo ame doe ɖe ayame o. Ɖe ele dzi be yeakɔ nane akɔ fia amegbetɔwo nu yi ke Mawu le dzia, eye wòdzi be yeaɖe ɖe go akɔ fia amegbetɔ. Ta mi nye bena ame gbãtɔa yi ke dze nunya tu eƒe xɔ ɖe agakpe dzi la, ame ma ye Yesu Kristo le kpɔ mɔ na be amegbetɔ ɖe sia ɖe ke ava nɔ te ɖe yeƒe ŋkume ase yeƒe nya la, ame ma ye Yesu Kristo dzi be amea neɖi. Ta mi lé ema ƒoƒu le teƒe ma vɔ ema. Ke ne míawɔ míatrɔ asi nanewo dzi le teƒe ya, mi la kpɔ be le Yesu ƒe nya mea, egblɔ be ame si ke va yi gbɔ eye wòse yeƒe nya siawo. Biabia yi ke mi la te ŋu bia koe nye be enya kawo wòle gblɔ. Mi le se me ɖe tie. Elabe le gaƒoƒo ma me la, abe ale ke nye gba kple mi lé Biblia ɖe asi ya be Ancien Testament kple Nouveau Testament, womelé ƒoƒu nene o. Mi le gbɔ ɖe tie ta ne mi xlẽ zi ɖeka mi la te nɔ bui be ele ƒo nuƒo so leke mi lé Biblia ɖe asi nogo míawo mi la se gɔme ele correct. Mi le se me ɖe tie. Vɔ ame yiwo ke wòle ƒo nuƒo na le gaƒoƒo ma me la, womenya Nouveau Testament ƒe enya ɖeke o. Mi le se ta ne Yesu Kristo le gblɔ be ame si ke se nya siawo la, ke ezi mía dzi be míakpɔ ŋgbodo, míakpɔ nu ka wògblɔ kaka va ɖo teƒe ya o. Ta Biblia le asi o. Ta ne mi lé ŋku ɖe nua ŋuti nyuie ɖe, mi la kpɔ be Yesu dze eƒe nufiafia gɔme tso Mateo etama atɔ̃a me. Mi le gbɔa? Tso Mateo etama atɔ̃a mea, ye wòdze eƒe enufiafia gɔme so va to etama adrea me eye wòva ɖo etama adrea me. Etama adrea me zɔ la, ye wòle gblɔ bena yeatsɔ ame yi ke se yeƒe nya. Hallelujah. Eye wòɖo toe la, eye wòwɔ edzi la, yeatsɔe ame yi woɖia yeatsɔe akɔ fiɔ ta. Ne edzi be yeakpɔ nu yiwo ke Yesu Kristo gblɔ kaka va ɖo teƒe ya, ne etsɔ Mateo ƒe agbalẽ tama atɔ̃a eye tɔe xlẽ tso teƒe ma ko la, ava kaka va ɖo teƒea, anya nu yiwo ke wògblɔ le teƒe ma. Vɔ la, míkpɔ egbɔ be míato asi enya yiwo katã wogblɔ le tso kpukpui etama atɔ̃a kaka va ɖo ama adrea mea, eto asi nu veve ɖewo yiwo ke la te ŋu kpe ɖe mía ŋuti le ze me ɖe die ne míate ŋu nya nya ke Yesu Kristo le gblɔ. Ɖe be le gblɔ be ame ke va yi gbɔ ese wogblɔ be woŋgba fifi o. Mi ze me ya amea ŋbe tsitsi oa, amewoa ɖi ame nya nu ko wotu ɖe tu xɔ ɖe agakpe dzia, enyawo ko be le gblɔa ao. Nu ke Yesu le gblɔ le teƒe ya la, teƒea me ve míate ŋu se gɔme le. Mi la se gɔme yi ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe akpa dzi ye mi la va se gɔme le agbenɔnɔ ƒe akpa dzi abe ame yi ke kpɔ ɖeɖe ene ƒe agbenɔnɔ ta la, mi la ayi akpa vovovo ne míate ŋu se egɔme nyuie ɖe. Haleluya. Ta míakpɔ Yesu le gblɔ be ame si ke se nye nya siawo, efia be nya yi ke wole ɖa se la, nya yi ke amewo se la, enye Yesu Kristo ŋutɔ ƒe nya, menye amegbetɔ ƒe nya ye o. Haleluya. Ta ne mi applique enu ya na amegbetɔ ƒe nya, viɖe ate anɔ vɔ mate ŋu asu viɖe yi ke Yesu décrit le teƒe yɔ. Ta nya yi ke wole sea, enya wogblɔ teƒea nyuie ɖe be Yesu Kristo ŋutɔ ƒe nya ye wònye. Ta biabia nye be enya ka ye amewo nɔ sesem o. Ta mi la to Matthieu 5 6 kudo 7 me míato asi enu veve ɖe ko la kpe ɖe mía ŋuti be míate ŋu ɖe leke mi ɖa ɖe nya gɔme fia mi. Ta míayi Mateo tama 5, kpukpui 9 fi Yesu dze nusɔsrɔ̃a gɔme tsoa. Enya egblɔ nya ɖe le teƒe ma. Ebe heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Yayratɔe nye ame siwo ke da he le gbɔgbɔ me, elabe dziƒo fiaɖuƒe la woatɔ ye wònye. Ta mi le kpɔ le teƒea be Yesu nɔ nu fiam ku ɖe dziƒo fiaɖuƒea ŋuti ye wole ɖe ame ke tɔgbewoe ate ŋu age ɖe fiaɖuƒe ya me kɔ fia. Wonye ame yiwo ke bɔbɔ wo ɖokuiwo le woƒe dzime eye wode dzesi bena yewo hiã Mawu. Aleluya. Enye ame yiwo ke dana le wo ɖokuiwo me, ame yiwo de dzesi be yewo hiã Mawu. Mi le me ɖe fie mi la va se gɔme plus tard be Mawu hiahiã ma la, eɖe ɖe go le nɔnɔme ɖe me nye be amegbetɔ sia amegbetɔ yi ke be yeage ɖe Mawu ƒe fiaɖuƒea me la, ehiã Mawu ƒe vi yi ke wòɖe fia. Alléluia. Tout homme qui veut rentrer dans le royaume de Dieu a un besoin. C'est le besoin du Fils de Dieu révélé. Ta ne mebɔbɔ xɔ nene ƒe vi yi ke woɖe ɖe go fia o la, mate age ɖe fiaɖuƒea me kpɔ gbe ɖo. Ta mi le kpɔ le teƒe ya be Yesu gblɔ nya aleke pɛpɛ vɔ la, ne mi yi eme nyuie ɖea, enya katã gatrɔ va le kan ye ŋutɔ. Biabia nye be leke woate ŋu age ɖe fiaɖuƒea me ɖo. Alléluia. Ame yiwo ke nye ame dahewo, ame yiwo de dzesi eye wohiã eye Mawu ƒe vi ma yi Mawu ɖe ɖe go la, yewo hiã le yewoƒe agbe me la, eye woxɔe ame mawo tɔ nye fiaɖuƒea. Alléluia. Ne mi kpɔ Mateo ƒe agbalẽ ta 9 kpukpui 30 me la, egagblɔ nya ɖe le teƒe ma. Ebe cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Par-dessus. Mi di Mawu fiaɖuƒea gbagbiagbã kpakple eƒe dzɔdzɔnyenye la. Alléluia. Eye woatsɔ nu mamlɛ yiwo katã akpe na mi. Enu ve le teƒe ya. Mi di Mawu fiaɖuƒea gbagbiagbã kpakple eƒe dzɔdzɔnyenye. Alléluia. Mi le kpɔ le teƒea be Yesu le gblɔ na amewo be enu vevetɔ yi ke woɖo la wɔ la. Alléluia. Eya nye be woadzi Mawu ƒe fiaɖuƒea. Alléluia. Le míagblɔ ko be wodzi fiaɖuƒea yewo ke ɖe ŋuti ɖe. Leke wogena ɖe eme ɖo. Alléluia. Enya ɖeka yi ke wole da to na koe nye be ame yi ke le dzɔdzɔe la, eye ate ŋu ge ɖe fiaɖuƒe ma me. Vɔ dzɔdzɔnyenye ka ye o? Menye amegbetɔ ƒe dzɔdzɔnyenye o. Mawu ƒe dzɔdzɔnyenye la, eya ye kplɔna ame gena ɖe fiaɖuƒea me. Fia biabia nye be ɖe leke dzɔdzɔnyenye ma suna ame si ma? Ega question ya la, egba wɔe be nukɔ ame ko sia ne wobu aku me woaku mea, enya ɖe agbatrɔ kplɔ wo va Yesu Kristo gbɔ abe ame yi ke nyi ɖoŋtsi ene. Eya ye wɔna ame dzɔdzɔewo gena ɖe fiaɖuƒea me. Ta ame yi ke be yeaɖo to nya ya la, eɖa va ɖo afi ɖe. Alléluia. Ke eɖa va de dzesi be nu yiwo tsɔ gena ɖe fiaɖuƒea mea mele ye si o. Fi ma me Yesu la be eye nye ame yi ke tsɔ nɛ kɔna na ame. Ta ekpɔ ŋkume na ame azɔ be Alléluia. Woase nu yi ke Yesu Kristo gblɔ. Eya ame koe enu ko gblɔ le lododo amea la te va me. Ta mi le to mi gblɔ bena tso tama 5 kaka va yi ɖe tama 8 me Yesu nɔ nu ƒom le. Mi le kpɔe. Miakpɔ verset 27 a ebe 24 be c'est pourquoi efia be gblɔ nya ɖewo le ŋgɔ va yi. Ta mi le to asi kpukpui kle ɖewo ke la te na mianya idée maîtresse alo enya yiwo ŋuti Yesu nɔ ƒo nu ƒo le kaka va ɖo. Ta mi kpɔ be gblɔ be ame yiwo ke nye ame dahewo la le gbɔgbɔ mea, nene ƒe amewo tɔ nye fiaɖuƒea. Evegɔa nye be mi dzi fiaɖuƒea gbagbiagbagba kple eƒe dzɔdzɔnyenye. Alléluia. Ye mi le kpɔ le teƒe ma be fiaɖuƒe ya kple eƒe dzɔdzɔnyenyea la. Alléluia. Ne ame ɖe dzi kaka ke ɖe ŋuti hã, eme gege ɖo aɖa nyi nya dzɔdzɔnyenye aɖe. Fi ka wòtso nɔ? Mi nya be menye farisitɔwo tɔ ye gena ɖe me o. Eyi ke Yesu Kristo ŋutɔ nana mea, eye gena ɖe eme ta la, question me enu ve yawo katã mi gblɔ la, ɖewo ŋuti atrɔ kplɔ ame va Yesu Kristo ŋutɔ gbɔ abe ame yi ke anyi réponse na nene ƒe question yawo. Ne mi gba kpɔ Matthieu 7 verset 13 à 14 a, ke Yesu ele gogo míaƒe chapitre 7 ame wa ebe le wa. Egagblɔ nya ɖe le teƒe wa, ke egale ɖe fia mi bena nya yi ke Yesu le gblɔa, egoglo wu ale Biblia be kpukpui ɖeka me ɖe asi. Alléluia. Egoglo wu ale Biblia be kpukpui ɖeka me ɖe asi. Nya gã ɖe wòle gblɔ. Ele gblɔ be: "Entrez par la porte étroite, car large est la porte, spacieux est le chemin qui mène à la perdition. Il y en a beaucoup qui entrent par là, mais étroite est la porte, resserré le chemin qui mène à la vie. Il y en a peu qui les trouvent." Amen. Ta mi kpɔ le teƒe ya bena Yesu Kristo ga le gblɔ na ameawo be nukɔ mi ɖo agbo ʋɛ la me. Alléluia. Egale gblɔ nya ɖe na wa mi ɖo agbo ʋɛ la me. Elabena emɔ si ke kplɔa elabe agbo gbadzatɔ, alléluia, kple emɔ gbadzatɔ yi ke kplɔ ame yina ɖe tsɔtsrɔ̃ me la, emɔ yi ke kplɔna ame yina ɖe tsɔtsrɔ̃ me kple agbo yi ke kplɔna ame yina ɖe tsɔtsrɔ̃ me la, ele gbadzaa eye ame geɖewo le dzi. Vɔa ʋɔtru yi ke me woato kple mɔ yi ke dzi woato age ɖe agbe me la, ele sue ɖe ye ame ʋɛ ɖewo koe kpɔnɛ. Ta mi gakpɔ le teƒe ya be nu Yesu le gblɔ le teƒe ya, ele en relation kple ɖeɖekpɔkpɔ, amegbetɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya ye wòtsɔ de tome. Ta ne be ne ɖo agbo ʋɛ la me, biabia nye be nu ka me kae nye agbo ʋɛ la? Ne be mɔ sue la, biabia nye be me ka nye emɔ sue la? Alléluia. Mi kpɔ be Yesu Kristo ɖe eɖokui fia be ebe ye nye ʋɔtru la. Alléluia. Me sia ame yi ke to ye me la akpɔ ɖeɖe. Ɖe mi ganya le Mateo ƒe agbalẽ etame, Yohanes ƒe agbalẽ etame 40a kpukpui ama dea mea, egagblɔ le teƒe ma be eye nye mɔ la. Alléluia. Nyateƒe la kpakple agbe la. Eya nye mɔ yi ke kplɔna ame yina ɖe agbe me. Ta ne gagblɔ le teƒe ya be emɔ suetɔ ma, mi le se me ɖe fi ʋɔtru sue kpakple mɔ suetɔ yi ke kplɔna ame yina ɖe agbe me. Ya ame ʋɛ ɖo ko te kpɔna. Ne mi yeme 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 yemea, Yesu le teƒe ya. Ye ŋutɔ ŋuti ko wogale ƒo tso le teƒe ya. Ta ne le to na amewo be wone ɖo me to agbo ʋɛ la me la, eye woato mɔ ʋɛa dzi la, nya Yesu le gblɔ na wo ko nye be nene ƒe amewo ne trɔ ɖe ŋuti woaxɔ eye. Alléluia. Abe agbo yi me woato woakpɔ agbe kpakple mɔ yi ke kplɔna ame yina ɖe agbe me bɔ. Egato asi mɔ bubu dzi. Ebe agbo ɖe ya le ele gbadzaa eye mɔa le gbadzaa. Alléluia. Ye mi nye le teƒea be yi ke Yesu le amewo dome la, ele ƒo nu na wo. Ye mi nya be Farisitɔwo tsɔ Farisitɔwo hã nɔ teƒe ma yi ke woawo be nukpɔkpɔ la, eya nye be to yewo ŋutɔ yewo ƒe ŋusẽ kple yewo ƒe dɔwɔme, Mose ƒe sea la, ele da kplɔ yewo ge ɖe agbe mavɔ kple dzɔdzɔnyenye blibo la me. Eye ame yiwo ke menye Yudatɔwo la, le woawo ƒe nukpɔkpɔ nu la koe nye be womedze si Mawu o ta wokɔ ɖokuiwo kɔ de asi na trɔ̃. Ta ne mitsɔ nya ya, agbo gbadza ya, emɔ gbadza ya, mi appliquer na Farisitɔwo la, ame ma yiwo ke xɔe se be to yewo ŋutɔ yewo ƒe dzɔdzɔnyenye me yewoakpɔ agbe la, wole tsɔtsrɔ̃ ƒe mɔ dzi. Ye etrɔ subɔla yiwo ke medze si Mawu ŋutɔ kura ye wolé wo wolé trɔ ɖe asi be eme ɖeɖekpɔkpɔ ato na yewo la, woatsã wole bubu ƒe mɔ dzi. Ta Yesu le présenter eɖokui le teƒe ya bena eye ɖeka ele nye nukɔ agbo yi ke woato akpɔ ɖeɖe eye yi ke ganyi nukɔ emɔ si ke dzi woato eye woage ɖe agbe me. Ta ne to na wo be mi dzi dziƒo seɖoƒea gbɛgbɛgbɛ la, alléluia, agbowo le dzifiaɖuƒea nu. Yesue nye agboa. Alléluia. Ne be mi dzi fiaɖuƒea gbɛgbɛgbɛ la, emɔ ɖe kplɔ ame ge ɖe me. Emɔ ma ke ye ganye Yesu. Eye Yesu le établi le teƒea be ame ʋɛ ɖewo koe tem le ke ɖe nene ƒe emɔ ya ŋuti. Ame gbogbotɔwo metem le kpɔe o. Enyateƒe eyi ke Yesu nɔ nu ƒom le gaƒoƒo me la, ame nene nya be eya nye Mawu ƒe Kristo yi ke woɖe ɖe go be wòava ɖe xexea katã. Alléluia. Yeƒe nusrɔ̃lawo ŋutɔ dome geɖewo mekpɔ woƒe asi mekpɔ su nene ƒe ɖeɖe fia dzi o. Ta mi gblɔ nya yawo katã ne miate ŋu asɔ kpɔ le teƒe nu yi ke ŋuti Yesu Kristo le ƒo nu tso la. Ne míelé katã ƒoƒu la, ele ka amegbetɔ ƒe. Ɖeɖekpɔkpɔ. Aleluya. Eye Yesu le présenter ye ŋutɔ ɖokui abe ɖoŋtsi na amegbetɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ta mi gblɔ kpukpuiwo do ŋgɔ ne miate ŋu sɔ se nu yi ke Yesu le gblɔ be na ame ɖe se yeƒe nya siawo enya kawo. Aleluya. Aha. Egblɔ nya concret ɖewo le teƒe ya. Ame yiwo ke nye ame dahewo le gbɔgbɔ me woato nyi fiaɖuƒea. Midzi fiaɖuƒea kple eƒe dzɔdzɔnyenye. Mige ɖe agbo ʋea me eye mito mɔ ʋe la dzi ta ele référé amewo ɖo ɖa ye ŋutɔ ɖokui gbɔ ma. Alléluia. Ta mi ɖe côté wa ƒe gɔme celui qui entend mes paroles. Mi la gblɔ nya. Nu ka ŋuti be le gblɔ be ame yi ke se yeƒe nya. Alléluia. Mi répéter, kpale répéter alo Biblia ɖe fia mi nyuie ɖe bena xɔsea mvana to magic me o. Alléluia. Enya ƒe seseme koe xɔse dona go tsona. Ta ne Yesu le gblɔ be ame si ke se yeƒe nya siawo la, alléluia. Nu ka ta amea ɖo la se nya o? Elabe ne amea le se Yesu Kristo ƒe nya la, enya le da produire. Alléluia. Xɔse le nene ƒe amea me. Ta mi kɔ kpukpui ɖe le teƒe ya kɔ ɖe fia be enya yi ke ameawo le se la, menye nya bubu ɖeke tsɔ wu Yesu Kristo ŋutɔ ƒe nya. Ye mi kpɔ le Romatɔwo ƒe agbalẽ tamewo kpukpui ame wuiadrea me. Biblia be xɔse vana to nya la ƒe sese me. Enya la, enya la eya nye Kristo ƒe nya. Ta nous disons ici, enya yi ke ameawo le se la, eya nye Kristo ƒe nya. Nu ka ta? Ta elabe en Kristo ƒe nya ɖeka koe la te produit xɔse yi ke kplɔna ame yina ɖe ɖeɖekpɔkpɔ gbɔ. Alléluia. Ta ema entendre ƒe akpa dzi ema. Amen. Ta na ame ɖe di be yeake ɖe Kristo ŋuti la, ɖoƒe gbãtɔe nye be ele be amea wòase Kristo ƒe nya. Alléluia. Fi ma wodze ne gɔme tso ma. Ele be amea wòase Kristo ƒe nya. Alléluia. Evegɔa yi ke Yesu gblɔ be ele met en pratique. Na amea se vɔ. Amen. Mi gblɔ be nya yi ke amea le se la nye Kristo ƒe nya. Nu ka ta amea ɖo la se ɖo? Elabe mɔ ma ɖeka dzi koe xɔse tona vana. Alléluia. Et il dit be celui qui entend les paroles que je dis et les met en pratique. Tia mi da ƒo nu tso les met en pratique ŋuti. Alléluia. Fi ya le veve ɖe ŋutɔ. Meŋlɔ eteƒe abe les mettre et les met en pratique entre parenthèses la volonté de son Père Dieu qui est dans les cieux. Fi da de gɔme ŋgblɔ nya ɖe sa va yi be enya yi ke Yesu le gblɔ fie mettre en pratique ya ne mi sɔe gbe ɖeka be ale Biblia be kpukpu ɖeka ɖe me ɖe asi la, alléluia. Mi le da daƒu. Amen. Mi le da daƒu elabe amewo le wo me dzesi Yesu wɔ la enye eƒe nya ɖe dzɔ dzi na wo. Alléluia. Ye wolé me ɖe asi. Wotsɔ kplɔna woƒe srɔ̃ɖeƒewo, wotsɔ kplana woƒe viwo. Mi le se me emɔ katã wonyɔ alo akpɔ vi ɖe le eme vɔ la ekeme le wo si o. Amen. Ta mi la kpɔ le teƒea be ne Yesu be mettre en pratique nu ka wole gblɔ? Egblɔ be entrez par la porte étroite. Cherchez premièrement le royaume de Dieu et sa justice. Mi di dziƒo fiaɖuƒea kple eƒe dzɔdzɔnyenye. Mi to agbove la age ɖe me. Ne wola wɔ ɖe enyawo dzi ɖe, alléluia. Leke wola te wɔ ɖe nyawoa dzi ɖo? Amen. Enya ye wa. Leke wola te wɔ ɖe dzi ɖo? Funu mi gbana ye wa. Ta nous avons écrit ici, on va prendre certains versets pour montrer nu kae le nyi fofo la ƒe lɔlɔ̃nu ma. Alléluia. Et mi la sɔ se nu yɔ gɔme. Ta ne Yesu be le mettre en pratique là, mettre en pratique quoi? La volonté de son Père qu'il a manifesté aux hommes sur la terre. Alléluia. Mawu fofo la eya ɖo be yeaɖe amegbetɔ. Alléluia. Eye wowɔ ɖoɖo dɔ via ɖo ɖa. Ta yi ke Yesu va anyigba dzia, fofo la le mɔ kpɔm na nane. Alléluia. Etoa le mɔ kpɔm na nane be amewo ne wɔ ɖo ɖe gbɔ. Amen. Ta la ame yi ke se Kristo ƒe nya la, enu yi ke fofo la le mɔ kpɔm na ya amea ɖo la wɔ. Alléluia. Egɔme mi da ɖe le teƒe ya. Ta miagagblɔe ke mettre en pratique ya mi da va va gbɔ le la vie quotidienne me. Bon fifi yi mi le ƒo nu ƒo ya la, mi mekpɔ le gblɔ be ale Biblia be kpukpui ɖeka ɖe me ɖe asi o vɔ la, mi le yi kaka fondation gbɔe. Ta ne wo mettre en pratique le teƒe ya nu egɔme ɖe. Nu kɔ le da mettre en pratique o. C'est la volonté de son Père. Mi ka mi kpɔe lo. Matthieu 7 wɔn me ke kpoe be gbalẽ. Ne mi kpɔ Mateo ƒe agbalẽ tama adre kpukpui 11 ya, Yesu Kristo gblɔ nya ɖe le teƒea yi ke le na mi nya be ke le ƒo nu ƒua ele contexte ɖe me. Yi ke la kpe ɖe mía ŋuti míate ŋu se nuwo gɔme nyuie ɖe. Ebe ceux qui me disent Seigneur, mele xlẽ Mateo ƒe agbalẽ tame 6 kpukpui 21. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux. Mi va kpɔ royaume be nya gava ye. Mais celui-là seul qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. Be menya ame yiwo katã le gblɔ nam be Aƒetɔ, Aƒetɔ la, woawo katã ye le da ge ɖe dziƒo fiaɖuƒe la me o. Mi le gbɔe hã mekawo vɔ ame si ke wɔ fofonye si ke le dziƒo la ƒe lɔlɔ̃nu la koe. Aleluya. Ta Yesu le gblɔe teƒea ko be amewo ate ŋu alɔ yeƒe nya gbɔ, woate ŋu reconnaître be yenye Aƒetɔ na wo faa. Vɔ nu ɖeka yi ke te kplɔna ame be wogena ɖe fiaɖuƒea la, eyae nye fofo la ƒe lɔlɔ̃nu wɔwɔ. Aleluya. Ta mi le esia be esia le ɖe fia be Yesu le ƒo nu tso le yi ke woawɔ fofo la ƒe lɔlɔ̃nu ma ku ɖe ya ma ŋutia ŋuti fiɔ le teƒe ya ta. Ebe ceux qui me disent Seigneur, Seigneur n'entreront pas tous dans le royaume. Dans la question ici, c'est rentrer dans le royaume. Eƒe nya Yesu tsɔ va. Ta ne kɔ enu ya abe woalé verset ɖeka me ɖe asia, etrɔ gbota na nua. Alléluia. Eke gbɔ mi le. Maintenant, biabia nyi be ɖe celui-là seul qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. Ele ke o. Manɔ ahasi oa. Alléluia. Manɔ dadzi oa. Manyi galɔ̃la oa. Mi le se ne mi tɔ liste wɔn dze gbea, mi ma te ŋu egbe o. Fa mi kpɔ dzidzɔ be Biblia ŋutɔa egaɖenɛ eɖokui gɔme. Quelle est la volonté du Père de Jésus qui est dans les cieux? Míayi Jean 6 verset 40 me. Nu kae nyi fofo la ƒe lɔlɔ̃nu? Wole mɔ kpɔm na be woawɔ ɖo ɖe via gbɔ. Jean 6 verset 40, Yesu ŋutɔ ye ƒo nu ƒo le teƒea. Ebe la volonté de mon Père, c'est que quiconque voit le Fils et croit en lui ait la vie éternelle. Et je le ressusciterai au dernier jour. Yesu le ƒo nu ƒo lo. Ebe ame si ke wɔna yefo ame ɖeka ma yi ke wɔna yeƒe ƒe lɔlɔ̃nu la, eya koe ate ŋu ge ɖe fiaɖuƒe la me. Fiabiabia nyi be ɖe fofo la ƒe lɔlɔ̃nu ɖe. Ne wobia mía, si le ko wobia mía agbemavɔ ƒe nya nyitsɔ réponse wo sugbɔ la, mi la développer enyawo le teƒe ma te ŋu kpatsa. Alléluia. Yesu lé katã ƒo ƒu ɖe nɔnɔme ɖe me le Yohanes ƒe agbalẽ tame 6 kpukpui 40 me. La volonté de mon Père, c'est que quiconque voit le Fils et croit en lui ait la vie éternelle et je le ressusciterai au dernier jour. Fofonye ƒe lɔlɔ̃nu enye be ame sia ame si ke kpɔ vi la, me sia ame si ke woɖe vi la kɔ fia, ye woxɔ evi la dzi se la, hallelujah. Agbe mavɔ asu esi eye vi la afɔe ɖe tsitre le ŋkeke mamlɛtɔa dzi. Alléluia. Kpukpuia ɖeka ŋutɔ la, eɖe nu ame eve kɔ fia mí. Amen. Pratique yi ke wole gblɔ la, la pratique de la volonté de Dieu yi ke Yesu le gblɔ le teƒe ma, eme kɔ le teƒea be c'est la foi au Fils de Dieu révélé. Amen. Eye nana agbe mavɔa. Fifia zɔa, ebe je le ressusciterai au dernier jour. Eya le ɖe fia bena ame ma yi ke xɔ Yesu Kristo dzi se la, amea anɔ anyi ɖaa. Alléluia. Anɔ anyi ɖaa. Mi trɔ lolodoa gbɔ. Exɔ ma yi ke etsia va gba vɔ gɔmeɖokpe sese le esi la, wobe memu enɔ te ɖe tsitre. Mi le teme, togbɔ amegbetɔ le ŋutilã me ɖava ku la, ame ɖe yi ke kpɔ Mawu ƒe vi la, ye woxɔ eƒe ɖeɖefia dzi se la, agbe mavɔ su neneƒe ame ya si. Alléluia. Eye ne nene be amea ku le ŋutilã me ŋutɔ gɔ̃ hã la, ŋkeke ɖe gbana la, Aƒetɔ la le ɖa fɔ neneƒe amea ɖe tsitre elabena nu ka? Exɔ yeƒe via dzi se. Ewɔ yeƒe lɔlɔ̃nu dzi se. Ta mi ɖo kpe dzi le teƒea be le façon stricte me la, fofo la ƒe lɔlɔ̃nu la, eya nye be ame yi ke kpɔ via yi ke woɖe ɖe go la, amea ne xɔe dzi se ye agbe mavɔ la su neneƒe amea si. Eye neneƒe amea la, magatsrɔ̃ kpɔ gbeɖe, anɔ anyi tso mavɔ yi ɖe mavɔ me elabe tu yeƒe agbe ɖe nu ka? Kristo ya dzi. Alléluia. Ta tutu gbãtɔ ma on a expliqué la volonté du Père. Ne be contexte chapitre 7 ya me, Yesu le gblɔ nya ma be ame sia ame ke le yɔ be Aƒetɔ kple Aƒetɔ wo katã eɖage ɖe fiaɖuƒea vɔ ame ɖeka yi ke wɔna ye fofo ƒe lɔlɔ̃nu dzi se ko la, ye wole gblɔ be c'est pourquoi. Je vais vous montrer l'homme qui entend ces paroles et qui les met en pratique là que mi ma te fla nya mi ɖo la va kpɔ nu ke be gblɔ be enyi fofo la ƒe lɔlɔ̃nu ye fofo le kpɔ mɔ bo ne wa. Ta Jean 6 verset 40 ya eɖe fia mi bena nu ka c'est la foi au Fils de Dieu révélée. Alléluia. Fifia míagakpɔ kpukpui bu. Yohanes ƒe agbalẽ ta ma de wɔme ke gba ɖe fia be mise en pratique wole gblɔ teƒea la, c'est la foi au Fils révélé. Amen. Yohanes ƒe agbalẽ ta de kpukpui 42 kɔ yi ɖe 48a. Minya be teƒea Yesu wɔ nukunu, amewo ɖu nu, enu ke wobe amewo tsi yome ne wova le edzi. Eɖo adzegba kple wo kaka va ɖo ɖoƒe ɖe ya amewo ke Yesu le ƒo nu ƒo vɔ la. Mi le gbɛ, ele ƒo ƒo amewo va de dzesi be nane gɔme mele kɔ na yewo. Ele gblɔ nya ɖe yewo mele se gɔme o. Tia yewoa dzo bie question. Alléluia. Verset 28. Il lui dit, que devons-nous faire pour faire les œuvres de Dieu? Amen. Obede, fia Yesu gblɔ na mi fifia zɔ mi nya be nu sugbɔ agbetɔ ɖo la fifia ke mi le nuku fia gblɔ nya tɔxɛ ɖe na mi. Nu ka ye mi ɖo la wɔ bena míawɔ Mawu ƒe dɔwo mahã. Alléluia. Wɔyɔ gblɔ les œuvres. Mi le gbe ɖa. Dɔ mahã. Bon ne mi lé ŋku ɖe leke Yesu ɖo nya ŋutia. Jésus leur répondit, l'œuvre de Dieu singulier. Amegbetɔ dzina nu gbogbowo ɖo ke ba wɔ. Vɔ Mawu nu ɖeka gbe sɔ va. Ta Yesu le gblɔ be ɖe l'œuvre de Dieu. Ke gblɔ nyawo tsã ne nye ko mi le funua, mi la nɔ te kpɔ be nukɔ. Ele datɔ nu ka dzi na mi o. Ele nɔ liste nuwo numéro 1, numéro 2, numéro 3, kakakakakaka ava yi. Voa mi se nya ke gblɔ la, ela surprendre ameawo. L'œuvre de Dieu. Non, parenthèse ya. Mi le gba, mi ga se gɔme ta l'œuvre de Dieu le ke mi mi se ɖe gɔme kpo egbea kpo yi be awɔ Mawu ƒe dɔa. Mi ze mea akaka Mawu nya. Gɔmesese mi ma tsitre ɖe ŋuti o. Vɔ fi ya Yesu le gblɔ nya tɔxɛ ɖe le teƒe ya. L'œuvre de Dieu. Amewo bia be nu kae míawɔ míasɔ Mawu ƒe dɔwo mahã les œuvres. Eya be l'œuvre de Dieu, c'est que vous croyez en celui qu'il a envoyé. Amen. Mawu ƒe dɔ lae nye be miaxɔ ame si ke wòdɔ ɖo ɖa dzi se. Alléluia. Ta mi kpɔ le teƒe bena ame yawo la nɔ mɔ kpɔm be Yesu da si de liste ɖe na yewo vɔ la, Yesu to na wo be edɔ yi ke Mawu le mɔ kpɔm na amegbetɔa alo nu yi nye Mawu ƒe dɔa ye koe nye be ɖe amegbetɔ ne xɔ ame si ke ye dɔ ɖo ɖa dzi se. Alléluia. Me kae fofo la dɔ ɖo ɖa? Evi la Yesu Kristo eye wòdɔ ɖo ɖa. Ta enua me le kɔ na mi le kpukpui ame eve yawo me be xɔse ɖe vi la dzia eya nye fofo la yi ke le dziƒo ƒe lɔlɔ̃nu. Mawu ƒe dɔ le Yesu ƒe gɔmeɖeɖe nu le teƒe ya la yi ke wòle mɔ kpɔm na ame sia nye be amewo ne xɔ yeƒe vi yi ke ye dɔ ɖo ɖa dzi se. Alléluia. Menye ame bubu ɖeke o. Eŋuti woyɔ be Yesu. Woda Kristo ɖe nu. Yesu Mesaya la, ame tiatia la. Ta ne mi kpɔ Marc 9 verset 7 a, fofo de gbe asi. Etɔ yi le dziƒoa eye woɖe ɖevia fia ede gbe asi na ame yiwo ke nɔ teƒe ma. Ta ne mi xlẽ nu ya, mi la se nu yi ŋutɔ Yesu le gblɔ le teƒe ya gɔme. Ŋgɔ se be mi le kplɔ do nye Mawu la kpe ɖe mía ŋuti. Alléluia. Marc 9 verset 7. Eyi ke wokplɔ Yohanes, Petro kpakple Yakobo kɔ yi ɖe etoa dzi ye eƒe nɔnɔme trɔa ye Eliya kple Mose wova ze doe la, Biblia be yi ke wodzo vɔa. Petro gblɔ be, Aƒetɔ, anyo be míatu agbadɔ ame etɔ̃ ɖe teƒe ya. Míatu agbadɔ ame etɔ̃ ɖe teƒe ya. Alléluia. Ɖeka na Eliya, ɖeka na Mose. Mikpɔe, nu me mekpɔ kɔ na ɖekadze o. Wobe le nya dzi zi ɖeka koa, fofoa ɖe gbe. Alléluia. Une nuée vint les couvrir, et de la nuée sortit une voix. Celui-ci est mon fils bien-aimé. Il n'a pas dit adorez-le. Il n'a pas dit admirez-le. Alléluia. Il n'a pas dit acclamez-le. Tsɔ kpukpuiwo na kpɔe. Míle xlẽ le Marko ƒe agbalẽ tame 8, kpukpui 9. Une nuée vint les couvrir. Et de la nuée sortit une voix. Egbea ɖi. Nu ka dzi gbea ɖi o? Petro le gblɔ be yewoatu agbadɔ 3. Mose tɔ ɖeka, Eliya tɔ ɖeka, Yesu tɔ ɖeka. Correction so dziƒo va zi ɖeka. Ce n'est plus affaire de Moïse. Ce n'est plus affaire d'Élie. Alléluia. Celui-ci est mon fils bien-aimé. Écoutez-le. Amen. Miɖo to eyama. Alléluia. Mi le fɛn kae mɔ ne mi le mi kplɔ dutowo dzi. Nu kenti fofo yi ke le dziƒoa va wɔ correction wa zi ɖeka o. Be menye Mose ƒe nya yo, menye Eliya ƒe nya yo. Yeƒe vi lɔlɔ̃tɔa eye ya ye yetsɔ le fiawo. Le père fofo la révélé evia na nusrɔ̃la yawo ye gbe de asi yi ke wòtsɔ kpe ɖe ŋuti be miɖo to eyama. Alléluia. Miɖo to eyama. Ta fofo la ƒe lɔlɔ̃nu la, alléluia. Eya nye be mía aɖo to evi la yi ke yeɖe fia. Alléluia. Ye mi le kpɔ be toɖoɖo vi la ma la, eya koe nye axɔ eya dzi se abe Mawu ƒe ame yi ke wòdɔ ɖo ɖa be ya ɖeka ko ya te ŋu axɔ amegbetɔ ɖe agbe eye wòa présenter ɖe Mawu ƒe ŋkume abe ame dzɔdzɔe ene ɖe yeƒe ku kple eƒe tsitretsitsi ƒe dɔ yi ke wòwɔ ta. Amen. Ta mi le kpɔ le Jésus-Christ, il y a un ordre du Père, il y a un commandement, il y a une volonté du Père qui a été manifestée. Et c'était sans confusion. Il n'a pas dit admirez-le, acclamez-le. Non, il a dit écoutez-le. Amen. Yayra le me. Ta ne mi ɖo to evi la la. Alléluia. Mi la se nu sugbɔ gɔme. Alléluia. Ne mi ɖo to vi la la. Agbe asu mía si e Biblia ɖe fia mi le teƒe ya be etoɖoɖo ma la, c'est quoi? C'est avoir la foi en ce fils-là que Dieu nous a révélé. Amen. Donc, ne mi kpɔ le teƒe ya la, mi nɔ te ɖe lododoa ƒe contexte me. Mi kpɔe, zi geɖe mi prêcher na mi sena Mawu nyawo, ne yi be xlẽ zi ɖeka kpoa, mi ƒuna du ɖo na míaƒe ŋkeke sia ŋkeke ƒe agbe me na ame ale wɔ matrea. Bon, mi la sɔ nya sɔ yi matre ƒe akpa dzi ne adze be le ɖa, mi la sɔ nya sɔ adze ƒe akpa dzi vɔa. Le nya Yesu ele ƒoƒo so gɔmeɖokpe ŋuti. Ta mi ɖe gɔme nyuie ɖe le teƒe ya be enu yi ke nye fofo la ƒe lɔlɔ̃nu le gblɔ le teƒe ya la, eya nye be woawɔ nu ka woaxɔ evia yi ke wòdɔ ɖo ɖa dzi se eye wogagblɔ be yeƒe dɔ la eya nye be woaxɔ eƒe vi yi ke yedɔ ɖo ɖa dzi se. Alléluia. Eye ke Petro di be yeava tsaka nua la, eye ke fofoa gaƒo nu ƒua, ebe celui-ci est mon fils bien-aimé, écoutez-le, écoutons le fils. Amen. Et qui celui qui m'écoute et pratique ce que je dis. Rentrez par la porte étroite. Alléluia. Cherchez le royaume et sa justice. Alléluia. Ça, et j'ai conclu ici une petite conclusion sur ça. La première application de cette parabole, c'est la foi en Jésus. Alléluia. Ta nu yi ke Yesu le gblɔ le teƒe abe ame gbãtɔa wɔ nye be ame gbãtɔa exɔ Yesu Kristo dzi se abe ale yi ke fofo la ɖe fia ene be yenye ɖela la. Alléluia. Ame yi ke le amewo wɔ ge dzɔdzɔe nenye be woxɔ edzi se. Donc, le teƒea, c'est la foi en Christ. C'est comme ça que nous posons la fondation, notre maison sur le roc. Alléluia. C'est en mettant notre foi en Jésus-Christ. Amen. Donc, mi le kpɔ le funua nu ke Yesu dzi la agblɔ na wa ta Farisitɔ yiwo ke le ƒe ŋkɔa wole Mawu ƒe dɔwo wɔm. Mi le se me ɖe fie. Vɔa gɔmeɖokpe mele wo si o. Gɔmeɖokpe ɖeke ŋutɔ mele wo si o ta na ame ɖe si be yeaɖo gɔmeɖokpe yi ke anɔ anyi ɖaa ele be ne ƒe ame la wòaxɔ Yesu Kristo, aɖo to Yesu Kristo, ase yeƒe gbe eye wòaɖo axɔe dzi se. Amen. Ye mi Jean 1 Jean 5 verset 5 be míagba ɖe fia nu ke le ɖe ɖo kpe dzi be xɔse ɖe Yesu Kristo dzi enye nu yi ke wole gblɔ teƒe abe pratica. 1 Jean 5 5 miate ŋu le tso verset 1 kaka va ɖo fa. Mi le se me. Ebe qui est celui qui a triomphé du monde, sinon celui qui croit que Jésus est le Fils de Dieu? Ame kae nye ame si ke ɖu xexe ya me dzi, ne menye ame si ke xɔe se be Yesu Kristo la eyae nye Mawu ƒe vi la? Mi le ese me ɖe fie. Aha, míatrɔ yi ɖe wobe mi la va ɖo funu wobe tsi dzadza va, ahomuwo tu, nu geɖewo dzɔ vɔ exɔa gakpɔtɔ nɔ sese ɖe. Aleluya. Fia le ƒoƒo na mi tso ame si ke xɔ Yesu Kristo dzi se la, Biblia be eɖu xexe ya me dzi. Eɖu xexe ya me kple eƒe ŋusẽwo katã dzi ta be naneke mele xexe ya me kple eƒe ŋusẽwo te be woamu nene ƒe amea akɔ ƒu anyi o. Aleluya. Tafia hã le ɖo kpe dzi be ame yi ke la te nɔ te ɖe agakpea dzi la, eyae nye ame ma si ke xɔ Yesu Kristo dzi se abe Mawu ƒe vi. Amen. Menye nukunuwɔla o, abe Mawu ƒe vi. Amen. Ta mítsɔ kpukpuia kɔ le ɖo kpe dzi be apostolowo hã woɖe nu ya gɔme na mí. Ne migakpɔ verset ɖe míxlẽna ga sia game le Jean 1 verset 11 sɔ yi 13 me la, egagblɔ nya ɖe le teƒe ma yi ke gale ɖe fia, gale ɖo kpe nu yi míle gblɔ le teƒe ya dzi. Alléluia. Yohanes ƒe agbalẽ gbã ƒe agbalẽ tagbã kpukpu ame 11 kɔ yi ɖe ame 80. Oh ben, elle est venue chez les siens. On a commencé par parler de la parole qui est Jésus. Elle est venue chez les siens ne l'ont pas reçue. Verset 12. Mais à tous ceux qui l'ont reçue, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de l'homme, mais de Dieu. Alléluia. Tapia Biblia le gblɔ na mi le teƒea be enya la va ye ŋutɔ tɔwo gbɔ. Amen. Vɔa womexɔe o. Womexɔe ŋutɔ krɔ. Vɔ na ame ɖe xɔ nya ye woxɔ yeƒe ŋkɔa dzi se, on parle toujours du Fils ici. Nane dzɔna. Elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu, lesquels sont nés de Dieu. Alléluia. Non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme. Mais mi de miaga défiant le teƒe la. Ne mi xlẽ Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ tatɔ kpukpui gbãtɔ kaka va ya matɔa, eh bien, celui qui est né de Dieu triomphe du monde. Alléluia. Mi dzi la défiant le fia be Biblia gaɖo kpe dzi be ɖe ame ko dzi tso Mawu me yewo le gblɔ le teƒea be enye ame ma si ke xɔ Yesu Kristo adzi se abe Mawu ƒe vi nene la, eye ke ko gale gblɔ le teƒe ya wobe ame si ke xɔe la, ame si ke xɔ eƒe ŋkɔ dzi se la, ena wo ŋusẽ be woazu Mawu ƒe vi. Ame si ke womedzi le ɖo si te nuɔ mikpɔe amegbetɔ ƒe ʋunu, amegbe ŋutilã ƒe lɔlɔ̃nu alo amegbetɔ ƒe vɔ la, wodzi tso Mawu me. Ta ame si ke xɔ Kristo dzi se be Mawu ƒe vi ene la, haleluya, enye zu ame yi ke wodzi tso Mawu me. Enene ƒe amea la ye Yohanes le présenter na mi be eye nye ame ma si ke ɖua xexe ya me kpakple eƒe enuwo katã dzi. Haleluya. Eya gɔme nye be ayaƒoƒo, etsi dzadza, etsi ɖɔɖɔ, naneke mele yi ke woate ŋu ayɔ yi ke amu nene ƒe amea ƒu anyi, elabe nu yi ke dzi woxɔ se la, eya nye Kristo mavɔ la. Alléluia. Mawu ƒe vi mavɔ la. C'est le sauveur approuvé par Dieu et qui a démontré qu'il est. Alléluia. Eɖe fia be ɖikeke ɖeke me dzi be enyi ɖela ɖeka yi ke fofo la da asi ɖe dzi o. Alléluia. Ta mi le kpɔ le teƒea be nusrɔ̃lawo yawo la, wo confirmé be s'il y a une pratique qu'on doit faire de la parole qu'on écoute de Jésus, la première chose, c'est d'avoir foi en lui. Nene fofo la ɖo ye wa. Fifia ŋlɔ ɖe teƒea be le salut est en Jésus seul, non dans la loi, alléluia, ni dans les connaissances humaines. Ta mi le ɖo kpe dzi le teƒea. Ta ame ɖe dzi be yeakpɔ ɖeɖe, ame ɖe dzi be yeaɖo gɔmeɖokpe sese ya yi ke naneke mate ŋu amu ƒu anyi o la. Alléluia. Mi gblɔ teƒea be ɖeka me ko wole. Yesu Kristo ɖeka me wole. Fika mi kpɔe lo. Mi kplɔ mianɔ yi blɔblɔ mi na se me. Dɔwɔƒe agbalẽ tame ne kpukpu ame 21a. Alléluia. Petro le ƒo nu ƒo be ɖeɖekpɔkpɔ mele ŋkɔ bubu aɖeke me si ke wona amegbetɔ. Mi le se mea, ŋkɔ bubu aɖeke ŋutɔ mele yi ke wona amegbetɔ yi ke me ye woato akpɔ ɖeɖe o. Ta gɔmeɖokpe bubu ɖeke mele o. Agakpe bubu ɖeke mele o. Ʋɔtru bubu ɖeke mele yi ke amegbetɔ ato eme ye wòate ŋu akpɔ ɖeɖe alo anɔ anyi ɖaa. Alléluia. Ne menye Yesu Kristo ye o. Ta mi singulariser le teƒea be eme kɔ ƒãa be Yesu ɖeka enye agakpe ma yi ke dzie woada exɔ ma ɖo eye xɔ ma va nɔ anyi ɖaa. Mi be non de la loi. Nu ka ta mi le gblɔ be eme sia mee wòtsona o? Amen. Verset ɖe ɖo kpe dzi na mi. Míaxlẽ nu le Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ tame 80, Acte 13, verset 38 à 39. Apostolo Paulo gblɔ nya ɖe le teƒe ma tsɔ eɖe sea ɖa kɔ gɔmeɖokpe, mate ŋu gɔmeɖokpe o, mate ŋu kɔkɔ ame ɖekpe o. Egbea ne ame ɖe le tu yeƒe agbe ɖe esea dzi la, esɔ kple ame yi ke le tu yeƒe agbe ɖe aƒutakɔa dzi. Parce que ne mi va le kpɔ ayawa kudo etsidzadza nukowo be nyia, ese mate nɔ te ɖe ŋgɔ. Ta míakpɔ Dɔwɔwɔ tame 80 kpukpui 39 kɔ yi ɖe 38a. Ebe Paul, sachez, homme frère, que c'est par lui, c'est-à-dire Christ, c'est par lui, le Fils de Dieu, que le pardon des péchés vous est annoncé. Verset 39. Et que quiconque croit est justifié par lui de toutes les choses dont vous ne pouvez être justifié par la loi de Moïse. Míagblɔe. Maxlẽ ya le ƒegbe me ne mi ma tra yi. Mi kpɔe, apostolo Paulo le ƒoƒo na Yudatɔ yawo lo. Mi le gblɔ be ɖeɖekpɔkpɔ la Yesu Kristo ɖeka me ko ye wole ye ɖeke nya gakpe ma. Hallelujah. Mi le gbea menye se la ye o eye menye amegbetɔwo ƒe dzɔdzɔme enunya ye o. Ta mi tsɔ kpukpui ɖewo be mía exclure possibilité ma ze ɖeka be na ame aɖe le bui be mɔ bubu ɖe le ye si yi ke dzi yeate atu la, ate atu xɔa pɛpɛa woakpɔ xɔa vɔ la game gbana mate nɔ te. Amen. Dɔwɔwɔ tame 80 kpukpui 34 kple 38a míaxlẽ kabakaba. Ele gblɔ bena voilà, apostole Paulo le ƒo voilà. Ŋkunye be nya. Ya. Minya esia azɔ ŋutsuwo nɔviwo bena to neneme sia dzi wogblɔ nu vɔ̃ vuléle fia mi, nu vɔ̃ keke ƒe nya fia mi eye nu siwo katã me womete ŋu tso afia na mi ela hã nya ɖe ƒli abɔa. Alléluia. Ŋku ye ŋutɔ le kpɔ na ta ele gblɔ teƒe be nuka ha nɔvi lɔlɔtɔwo to ya ma dzi yewo ɖe gbeƒã nu vɔ̃ tɔtɔ ke na mi ale be ame si ke xɔe dzi se la wotso afia dzɔdzɔ nɛ to nu siwo katã Mose ƒe se la mete tso afia dzɔdzɔ na mi le wo me o. Amen. Maxlẽ français me. Si donc, homme frère, sachez donc, homme frère, que c'est par lui que le pardon des péchés vous est annoncé et que quiconque croit est justifié. Mi kpɔe, ame sia ame si ke xɔe dzi se la, wotso afia dzɔdzɔ ɖe to enuwɔwɔ ɖe sia ɖe si ke Mose ƒe sia mete tso afia dzɔdzɔe na mi le eme o. Quiconque croit est justifié par lui de toutes les choses dont vous ne pouviez être justifié par la loi de Moïse. C'est impossible. Car la foi en Jésus fait ce que la loi de Moïse ne peut jamais offrir à celui qui la retient, même avec 100% de sincérité. Amen. Ta mi gblɔ teƒea be esia hã la mate nyi gɔmeɖokpe ma yi ke asɔgba kple agakpe yi ke wode kri o ta kpukpui ya la ŋlɔe na xlẽ Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ tame 80 kpukpui 34 tso 38a. Xɔse ɖe Kristo dzi eye hea dzɔdzɔenyenye si ke Mose ƒe sia mate ŋu na amegbetɔ ɖeke o. Emegagblɔ be le salut ne vient ni de la connaissance humaine. Amen. Menye amegbetɔwo ƒe nunyame alo xɔse ɖe nane dzi me ɖeɖekpɔkpɔa le o. Ne menye Kristo ko la ke amea le wɔ dɔ vlo. Nene ƒe dɔ mate nɔ te ɖe Mawu ƒe ŋkume o. Kpukpui ka me míkpɔe le o? Kolosetɔ eta ame eve, kpukpui ame enyia, Colossiens 2, 8. Ye mínya be le Colossiens ƒe agbalẽa me la, edɔ yi ke Paulo wɔa, ɖe wòdzi be e, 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 ewɔ aʋa kpakple enufiafia yiwo katã metsɔ Kristo ƒe gɔmeɖokpe o ne míle ze me eŋuti edo ŋusẽ nɔviawo be woneta ɖe Mawu ƒe nya ŋuti woali ke le Kristo me. Eye wogblɔ na wo be e, Kristo la eye nye Mawu ƒe nuwlawla yi ke ya ye de ɖe go tsɔ fia wo ta. Nunya bubu ɖeke mele o. Hallelujah. Ta le eƒe development me eva to asi nane dzi yi ke le menacer nɔviawo yiwo ke xɔ Kristo abe gɔmeɖokpe ene eye mi le da kpɔ le Colossiens 2 verset 8 me. Prenez garde que personne ne fasse de vous sa proie par la philosophie et par une vaine tromperie, s'appuyant sur la tradition des hommes, les rudiments du monde, et non sur Christ. Ne wobe s'appuyer la, eta be nua kɔ enua enyi gɔmeɖokpe nane le ese me ɖe fi etu eɖokui ɖe gɔmeɖokpe ɖe dzi. Biblia le ɖe fia be migaɖe mɔ ame ɖeke ne tsɔ mi tsɔ va wɔ kluvi na philosophie amegbetɔ ƒe adaŋuɖeɖe kple eƒe nunya ɖeɖe ko alakpadada maɖotawo kpakple amegbetɔ ƒe kɔnu dekɔnuwo mi le ese mea yi ke wometu ɖe Kristo dzi o. Paul na mi nya le teƒea be enumɔ katã la wometu ɖe Kristo dzi o. Woƒe gɔmeɖokpea menye Kristo o ta la meka le kake wònɔ le gota eɖo gɔmesese le gota ele to na nɔviawo be zale ke menye Kristo dzi wotui ɖo ko la migatsɔ miaƒe mɔkpɔkpɔ kple xɔse da ɖe numa dzi be yewole da kpɔ agbe le me. Paul le ɖo kpe dzi le teƒea be gɔmeɖokpe yi ke me agbe le yi ke nana be woate ŋu ali ke ɖa eya nye Kristo ɖeka ta ahlẽ kpukpuia na agakpɔ Colossiens 2 8 mi gblɔ be ɖeɖekpɔkpɔ la Kristo ɖeka me wòle mele se la me o. Alléluia. Eye mele amegbetɔ ƒe ŋusẽ kple eƒe nunya me ŋutɔ kura o. Eye Paulo gblɔ ma, Paulo be amegbetɔ ƒe nunya kple gɔmeɖeɖewo katã la, wometui ɖe Kristo dzi o. Ta agbe mate ŋu ado go tso eme o. Ta ne mitɔe ɖe elododoa gbɔ la, mi la kpɔ be wobe nunyala ma etu eƒe xɔ ɖe agakpe dzi. Amen. Mema yi ke se Kristo ƒe nya xɔ Kristoa dzi se abe Mawu ƒe ɖeɖefia ene la, esɔ kple ame yi ke tu eƒe xɔ ɖe agakpe dzi. Ta nu yi mi ɖawɔ le teƒe ya la, mi le ɖa ɖe fia ko be Kristo la eya nye agakpe ma yi ke wole gblɔ gbakpe Biblia ƒe kpukpui ɖewo eye mía move ayi ame akpa míakpɔ nu ke nye adversité aya kple nu yiwo ke ƒo va ye xɔwo mete xɔ ɖeka nɔ te xɔ ɖeka mete nɔ te oa mi la kpɔ wo eye mi la kpɔ leke míagate appliquer Mawu ƒe nya na míaƒe agbe gasia game tɔ ɖa. Amen. Ta míaxlẽ nu le fie kpatakpata. J'ai écrit ici, c'est par la foi en Jésus que nous posons notre vie sur le roc. Amen. Ta to xɔse ɖe Kristo Mawu ƒe vi la dzia, eme míekɔna míaƒe agbe kɔ dzana ɖe agakpea dzi. Nu ka ŋuti o? Yesu Kristo la, Biblia ɖe fia be enye nu ka o? Agakpe yi ke Mawu ɖo anyi. Alléluia. Ya ame sia ame ke trɔ eɖokui da ɖe edzi la, nene ƒe amea anɔ anyi ɖaa. Alléluia. Ta míakpɔ kpukpui ame eve. Esaya gblɔe. Petro hã gbava ɖo kpe dzi eye megbea míayi ŋgɔ. Esaya ƒe agbalẽ ta 41 kpukpui ame 70. Ele gblɔ be leke o. Esaya ƒe agbalẽ ta 41 kpukpui ame 70. C'est pourquoi ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Voici, j'ai mis pour fondement en Zion une pierre éprouvée, une pierre angulaire de prix, solidement posée. Celui qui la prendra pour appui n'aura point hâte de fuir. Amen. Ebe ale eya ta Aƒetɔ Yehowa gblɔ ale Yehowa gblɔ edze si. Mekɔ gɔmeɖokpe aɖe ɖo Zion. Meɖo kpe ɖe anyi le Zion abe gɔmeɖokpe ene. Gɔmeɖokpe yi ke wodo kpɔ, yewo kpɔ be le eteƒe. Ekpe dzɔgbɔdzikpe yi ke asixɔxɔ sugbɔ le esi yi ke woɖo anyi eye wòli ke. Me sia ame si ke aziɔ ɖe edzi la, madzo kpakple du o. Alléluia. Malɔ du adzo efia be ali ke. Celui qui la prendra pour appui, celui qui la prendra pour fondation sera inébranlable. Alléluia. Ta mi kpɔ be Isaiah gblɔ da ɖe wo tso Yesu ŋuti be eye ɖe anyi Mawu ƒe. Gɔmeɖokpe ma yi ke woda ɖe, aleluya. Yi ke gɔmeɖokpe Mawu ŋutɔ ɖo anyi solidement posé. Ebe ame sia ame si ke anɔ anyi ɖe edzi, atsɔ eɖokui da ɖe edzi la, nene ƒe amea la, ali ke. Aleluya. Naneke mado du na nene ƒe ame o. Aleluya. Sia amea la nɔ teƒe ma. Hallelujah. Sera stable à cette place là. Ta mi le kpɔ le teƒe abe ekpe ma yi ke wole gblɔ fondation ma la, eze aɖe fia bena Kristo ye nye fondation ma yi ke Mawu ɖo anyi. Ta ne mi kpɔ fi ya, exɔtula eva ke ɖe fondation ŋuti ye me ye ɖo fondation agakpea le eye ava tu nua ɖe dzi ye mi le ze me ɖe fie. Ahan, Kristo ya la, Mawue tsɔe na mi eye ɖo egɔme anyi na ame sia ame. Ame sia ame la tia zɔ be yeaxɔ edzi se eye wòazu agɔmeɖokpe na amea ƒe agbe. Leke ƒe nyatutu la, Petro hã va trɔ gblɔe le Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ eta evea kpukpui amadea me. Eya le gblɔ be, Car il est dit dans l'Écriture, voici je mets en Zion une pierre angulaire choisie, précieuse. Celui qui croit en elle ne sera point confus. Amen. Ebe yekɔ ŋɔŋlɔ la gblɔe be yeɖo dzɔgbɔdzikpe ɖe anyi le Zion. Leke ƒe dzɔgbɔdzikpe ya la, ye ŋutɔe tsiẽ eye wòxɔ asi. Ame sia ame si ke axɔ edzi se la, enu makpe o. Alléluia. Nu ka Biblia le gblɔ? Amen. Ame ma yi ke tu xɔ ma ye tsia va ɖe, ye xɔ amugblɔa ɖe. Nu ka ya enu la kpe. Ta ame sia ame yi ke kɔ eƒe ŋusẽ, tu ye ŋutɔ ƒe agbe, eƒe ɖeɖekpɔkpɔ, eƒe dzɔdzɔnyenye ɖe amegbetɔ ƒe ŋusẽ dzi, ese wɔ yiwo ke mate ɖe ame dzi o la, ame ma ŋkeke ɖe gbana mate anɔ te o. Alléluia. Yesu gava tu ne be nyemedze si o. Amen. Nyemedze si o. Ta ame yi ke xɔ agakpe ma dzi se la, Biblia be manɔ confus kpɔ gbeɖe o. Alike, alike. Ta mi le kpɔ le teƒea be aga ne Yesu le gblɔ agakpea, ame yiwo ke le ɖo toea, wonya be woƒo nu tso ame ɖe yi ke gbana ŋuti yi woyɔ be agakpe. Alléluia. Ye ŋutɔ ɖokui ye wole gblɔ ta nene ƒe amewo la, woɖo la wɔ nu yi ke leke Luc ya gblɔea, ebe la personne a creusé, hein, mi kpɔe, e creusé, elle a cherché. Amen. Elle a cherché. Et passé temps. Ye wo ke ɖe ŋuti, agakpea ɖe eɖokui fie. Ye be aa agakpe ya eye wotu eƒe exɔ ɖe dzi. Ta mi sɔ fi ya kɔ ɖe fia be ne Yesu le gblɔ agakpea, menya ko wogblɔ ɖe ayame o. Ye ŋutɔe nye agakpe ma yi ke dzi ye woɖo la tu amegbetɔ ƒe agbe ɖo. Amen. Ta mi gakpɔ le teƒe ma be leke ƒe agakpe ya la, eye ke ganye la révélation du Fils de Dieu. Amen. Enya ɖeka ŋkume koe. Bon, Biblia mi dze miatsɔ le anglais ɖe sia ɖe. C'est la révélation du Fils de Dieu. Nu ka ti mi gblɔ nene o? Mayɔ verset na mi ne miaxlẽ. Ta ɖe mi kpɔ Mateo ƒe agbalẽ eta ame wuiadea ya. Mateo ƒe agbalẽ eta ame 70. Voilà. Eta ame enyi. Amen. Kpukpuia koe meŋlɔ ɖi. Kpukpuia ame 70. Oh. Voilà. Mateo ƒe agbalẽ ta ame 70 ye ma. Kpukpui ame 70 kɔ yi ɖe ame 80 vɔ nya maxlẽ tso kpukpui ame 70. Amen. Afia nu ka dzɔ? Nu ka ta mi le gblɔ be c'est la révélation du Fils de Dieu nye agakpe ma yi ke dzi woɖo la tu amegbetɔ ƒe xɔse alo eƒe agbe ɖo? Mi ɖo ŋku be Yesu Kristo va bia nusrɔ̃lawo se be ɖe me ka ye amewo gblɔna be yenyi ma? Ne mi kpɔ ɖo ŋuti yi woɖoa le kpukpui ame 40 mea, wobe ame ɖewo gblɔ be woe nye Yohanes Batista, ame ɖewo gblɔ be woe nye Eliya, ame ɖewo be woe nye Yeremiya, ame ɖewo be wo nyagblɔɖilawo dometɔ ɖeka ye trɔ gbɔ va. Mi kpɔe, jusqu'à présent amewo mekpɔ dzesi o. Amen. Womekpɔ dzesi o. Vɔ wole yome hoo. Me ɖeke megblɔ le wo dome be eya nye Kristo, Mawu gbagbe la ƒe vi o. Mi kpɔ ŋkɔ yoyoe, ta wokplɔ amea do vɔ menya ame yi ke wònye o. Leke wola te xɔe dzi se ɖo? Ebe Yesu trɔ ɖe eƒe nusrɔ̃la ŋuti be miawo ya ɖe mekae menye na mi. Eye Petro xɔ nya le kpukpua me 90. Simon Pierre répondit, tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. Be wòe nye Kristo, Mawu gbagbe la ƒe vi. Eye Yesu gblɔ na wo be, Yayratɔe nènye Simon. Nu yi ke nègblɔ fifia menye ŋutilã kple ʋu ye ɖee kɔ fia wò. Fofo si ke le dziƒoa, eya ye ɖee kɔ fia wò. Aleluya. Mi le kpɔ le teƒe ya. Ta agakpe ma, c'est la révélation du Fils de Dieu par le Père à un homme. Eɖe fia Petro le teƒe ya. Enu ya dzɔ dzi na Yesu kaka egblɔ nya ɖe le kpukpui ame 84, ame 40 me. Alléluia. Et moi, je te dis que tu es Pierre et que sur cette pierre je bâtirai mon église et que les portes du séjour des morts ne prévaudront pas contre elle. Be wòe nye Petro, wòe nye Petro. Eye agakpe sia dzi la, matu nye hamea ɖo eye tsiẽƒe ƒe agbowo mate ŋu aɖu edzi o. Miezã kpukpuia la, ame sugbɔ gblɔ be Petro ye dzi ye Yesu le gblɔ be yeatu yeƒe tsɔtsi aɖewo menye ema o. Petro gblɔ nya ɖe, alléluia, wòe nye Kristo la, Mawu gbagbe la ƒe vi. Ɖeɖefia ma yi ke su Petro sia, eyae nye agakpe ma, alléluia, yi ke dzi Yesu le gblɔ be ɖe yele ɖa tu yeƒe hamea ɖo, elabe wotu hamea ɖe nene ƒe ɖeɖefia dzi be Kristo la eyae nye Mawu ƒe vi yi ke dzi woda asi ɖo be wòaxɔ xexea ɖe agbe ta la, mikpɔ nu yi ke mate ŋu gbẽ oa? Wobe les portes du séjour des morts ne peuvent même pas prévaloir contre elle. Nu ka ta ye hamea le da nɔ te ɖo? Elabe wotui ɖe agakpe dzi ya agakpea la eye Petro ɖe ɖe go fia le fi ya. Wòe nye ɖeɖefia ma, wòe nye Kristo la, Mawu ƒe agbe gbagbe la ƒe vi. Ta ame yiwo ke le ɖa nye hamea la, woawo le ɖa nye ame yiwo ke xɔ ɖeɖefia ya be Kristo la meya nye Yohanes Batista, menye Eliya ye wònye o, menye Yeremia alo nyagblɔɖɔ dometɔ. Wosma fofo la ɖe fia wo be eya nye yeƒe vi lɔlɔtɔ yi ke gbɔ ye me lɔa nu le o. Ekpɔe dzi ta le teƒea mi gale kpɔ be Yesu ŋutɔ le gblɔ be nu yi do go le Petro ƒe nume ma agakpe wònye ɖeɖefia ma le abe agakpe ene eye die le ɖatu yeƒe hamea ɖo eye elabe hameawo tui ɖe nene ƒe ɖeɖefia ya dzi ta la tsiẽƒe ƒe agbo kple eƒe ŋusẽwo katã leke ko lu ɖe edzi tsã la hamea ma ʋã kpɔ gbe ɖo elabe gɔmeɖokpe sesẽ triakɔ ɖe ye le hamea si. Amen. Alléluia. Ta mi gaɖe fia le teƒe ya be agakpea la mi gblɔ be enye Kristo. Mi gaɖe fia be enye Kristo ƒe ɖeɖefia abe evi la ene ne mi tsɔ Petro ƒe kpɔɖeŋu ya. Etɔ̃ mi gagblɔ be agakpe azɔ la eyae nye tie mi va miabe vie de pratique me le ya. Amen. Miabe vie pratique me le ya. Donc c'est la parole de Dieu, c'est-à-dire la sagesse sur laquelle nous basons notre façon de vivre et notre vision du monde. Ta Mawu ƒe nya la eke ganye agakpea eya gɔme koe nye Mawu ƒe nunya yi ke woɖe ɖe go na mí yi ke dzie mí tuna ale yi ke míanɔ agbe ɖo kpakple ale yi ke míekpɔna xexea ɖo. Alléluia. Alléluia. Ta fia la Mawu ƒe nya la ekpena ɖe mía ŋuti tsã eye eƒu na Mawu ƒe sagesse na mí. Alléluia. Eye akpa ya ye mí sɔna souvent. Le gbe akpa ya ye mí sɔna souvent. Vɔ abe ale me développer ka ɖo teƒe ya la, écouter kudo mettre en pratique que le fondamentalement là, c'est avoir la foi en Jésus. Amen. Ta agakpe azɔ la, mi gale kpɔ le teƒe abe Mawu ƒe nunya yi ke wòna mí le eƒe nya me yi ke kpena ɖe mía ŋuti le ale yi ke míanɔ agbe kple ale yi ke míase xexe ya gɔme ɖo ŋuti. Eye meŋlɔ eteƒe ya bena la parole de Dieu nous révèle la sagesse de Dieu pour notre vie pratique dans tous les domaines de la vie. Elle nous aide dans notre croissance et dans notre maturité spirituelle. Elle nous transforme. Fia, Mawu ƒe nya la, míkpɔ amea xɔ Kristo dzi se bɔ. Amen. Mawu ƒe nya ƒu na Mawu ƒe nunya na mí le yi ke míanɔ agbe le axome abe srɔ̃tɔ alo ɖevi ene. Le yi ke míawɔ ɖo ɖa mía nɔnɔewo gbɔ mi le ze me ɖe fia hã. Ta Mawu ƒe nya la, enana mí nunya vovovovovo yi ke sɔgba kple Mawu ƒe tamesusu le yi wòdi be amegbetɔ wonenɔ agbe ɖo. Eya kpena ɖe mía ŋuti bena le míaƒe ŋkeke sia ŋkeke ƒe agbenɔnɔ me abe ame yiwo ke kpɔ ɖeɖe vɔ la, mímezɔna le abe aleke xexea me tɔwo woahã woƒe nunya kplɔna wo ɖo. Mile ese me la fie. Vɔ Mawu ƒe nya la, efu ni na dziƒo ƒe nunya na míawo ya. Ame yiwo ke xɔ Kristoa dzi se la, woate ŋu a woazɔ le eme. Aleluya. Ta la nenema tutue nenye be mí míle zɔ le Mawu ƒe nunya yi ke wòɖe ɖe go na mí le yeƒe nya me fiɔ la, nu ke dzɔna? Míaƒe agbe ƒe domaine yiwo katã me ye mílé nya ma ɖe asi le la, eny e wolina ke. Aleluya. Enya hena kelili, tsitsi le gbɔgbɔ me kpakple e sisi kɔ gena ɖe míaƒe agbe me. Fie ele kplɔ mí va ale yi ke míaxɔ Mawu ƒe nya ɖe míaƒe agbe me vɔ la, mía míagate ŋu alé yeƒe nunya yi wole ɖe ɖe go la tsɔ le fia mí le agbe ƒe ɖoƒe vovo la, míalé eme ɖe asi. Aleluya. Ta Mawu ƒe nya ne míge ɖe eme la, miakpɔ wobe dzilawo migadzo dziku na miaƒe viwo, nyɔnuwo mibɔbɔ mia ɖokuiwo na mia srɔ̃, ŋutsuwo milɔ̃ mia nɔ. Ema la dziƒo ƒe nunya ye wònye Mawu tsɔ na mí. Ezi ale ke míxɔ Kristoa dzi se eye mítu mía ɖokuiwo ɖe gɔmeɖokpe ma dzi la, ke nunya ya la ye Mawu le ɖeɖe fia na mí to yeƒe nya me, ale be ne míku ɖe eŋuti la, aleluya, le srɔ̃ɖeƒewo ƒe akpa dzi la, àkpɔ be ela li ke, le viwò ƒe akpa dzi àkpɔ be woali ke, wò ŋutɔ aƒe agbewò la ali ke le ɖoƒe vovovovo yiwo ke me ye míku ɖe leke ƒe nya ya nya yawo ŋuti le ta la. Cette parole, premièrement, c'est la foi en Jésus qui est la mise en pratique et mígale kpɔ le teƒea bena aussi la mise en pratique de la parole de Dieu comme sagesse de Dieu révélée à l'homme qui a cru en Christ dans tous les domaines de sa vie. Ça aussi nous permet d'avoir une vie stable dans les domaines de nos vies et aussi de continuer par grandir et à croître spirituellement. Et ne míakpɔ fia la, Yakobo ye ƒo nu tso le yi ke míalé Mawu ƒe nya, aleluya, míalé Mawu ƒe nya ɖe asi zɔ le míaƒe agbeŋkeke ɖe sia ɖe me, míazɔ le eme abe Mawu ƒe nunya yi wòna mí ene. Ta ne mikpɔ Yakobo ƒe agbalẽ etagbã kpukpui 41 tsɔ ɖe 35 la, míaŋlɔe da ɖe Yakobo ƒe agbalẽ etagbã kpukpui 41 tsɔ ɖe 35 la, eƒo nu tso ale yi ke wòle be mía mímeganye enya ƒe selawo ɖeɖe ko o, vɔ ke míanye ame yiwo ke wɔna ɖe enya dzi eye wòkɔ sɔgba kple ame ɖe yi ke ese Mawu ƒe nya eye mewɔ ɖe edzi o la, ɖekoe le abe ame ɖe yi ke tsɔ aƒuƒui kpɔ eme koa eye wòɖe ɖe ko gadzo. Mikpɔ ɖe fi, vɔ ame yi ke ke ŋku ɖe Mawu ƒe nya me la, nene ƒe ame la, Biblia be ne menye ame yi sena nya eye woŋlɔna be o la, nu sia nu si ke wòwɔ la adze edzi nɛ. Ta ele présenter Mawu ƒe nya na mí le teƒe be nenye be míxɔ nya ye mízɔ le eme la, enya hena nu ka? Agbe, ehena kelili, ehena ŋgɔyiyi kple edzidzedze kple agbe ƒe tɔtrɔ kɔ gena ɖe ame si ke le zɔ le enya la me. Amen. Ta ema mi kpa côté ma ema. Donc míava adversité wobe ahomukpɔa yawo tu. Amen. Fia míaɖe eyawo gɔme koa mía appliquer à l'inverse na ame yi ke nye numanyala. Enu yiwo mi le gblɔ ka ɖo teƒe ya, ame yi ke nye numanyala yeƒe akpa eya ze tete bɔ mize me ɖe die efia be mewɔ nu yi ke nunyala ya wɔ. Amen. Ta nya sugbɔ mele teƒe mi le da gblɔ. Vɔa míate gbe ɖe edzi ayaƒoƒo kpakple ahomu yi ke tua dzi ela kpe ɖe mía ŋuti sugbɔ. Mi le kpɔ le teƒe ya. Matsɔ Romatɔwo ƒe agbalẽ etame nyia kpukpui 31 kɔ yi ɖe 38a asɔ ɖe enu yiwo ke edzi ahomu kpakple ayaƒoƒo ya wonye. Amen. Elabe apostolo Paulo eye menɔ gblẽgblẽ dea fi ye Mawu tsɔ da ɖe dzidzi na ame ya. Amen. Tata mekpɔ be enu yiwo ke la te va gɔmeɖokpea dzi ye gɔmeɖokpea mate ŋu aʋã o. Nenye be nye Kristoa, miakpɔ wo ɖa. Romatɔwo ƒe agbalẽ ta etame nyi kpukpui 31 tsɔ yi ɖe 38. Apostolo Paulo le ƒo nu Polo. Etɔ dzi leke. Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, Qui sera contre nous? Nya ka míagblɔ ku ɖe nya ya ŋuti o? Ne Mawu le gba kple mí ɖe, me ke ate ŋu atsi tre ɖe mía ŋuti o? Mi le gbea, enuwo tsi tre ɖe agakpe ƒe gɔmeɖokpea ŋuti vɔa, baxɔea ŋuti vɔa, ŋu o. Aleluya. Naneke mele o. Enututu gbãtɔa, verset 32, eɖa ɖo gɔmeɖokpe ɖe anyi na mí lo, nu ke dzie mí nɔ te ɖo wa. Lui qui n'a point épargné son propre fils, mais qui l'a livré pour nous tous, comment ne nous donnera-t-il pas ainsi toutes choses avec lui? Fia ebe mía ame si ke mehe via ɖe megbe o. Aleluya. Vɔ wòtsɔe na ɖe mía ta. Nu ka ta matsɔ nu mamlɛwo hã akpe ɖe eŋuti na mí mahã? Eya le ɖe fia be ame yiwo keŋ tso le ƒo nu ƒo le teƒe ya la, woxɔ Yesu Kristo dzi se abe Mawu ƒe Vi la ene. Aleluya. Eme nekɔ. Fifia, tso kpukpui 33 azɔ ye aya ƒoƒoawo va zɔ. Tutu gbãtɔe ya. Ame yi ke tu eɖokui ɖe se dzi, tu eɖokui ɖe ye ŋutɔ ƒe dzɔdzɔnyenye dzia, mate nɔ te ɖe test siawo ƒe ŋgɔ. Qui accusera les élus de Dieu? Me kae ate ŋu atsɔ nya ɖe Mawu ƒe ame tiatiawo ŋuti mahã? Haleluya. Me ma yiwo ke Mawu tia, ye woxɔ via Yesu Kristo dzi se ɖe, me kae ate ŋu atsɔ nya ɖe wo ŋuti o? Réponse ava, c'est Dieu qui justifie. Mawu ye tso afia na wo. Amen. Fia enututu gbãtɔ yi ke vana aƒeawo dzia, eyae nye accusation de l'ennemi. Accusation de l'ennemi. Ne ame ɖe xɔ Yesu Kristo dzi se abe Mawu ƒe vi eye wòtu eƒe agbe ɖe agakpe ma dzia, Abosam ƒe accusation ɖe sia ɖe yi ke wòatsɔ va amea gbɔ be yeato nɛ be amea mele dzɔdzɔe o la, aleluya, enya ɖeka koe amea ate atsɔ ɖo eŋuti nɛ, eye wòaɖo eŋuti nɛ kple adegbeƒoƒo hã le Kristo Yesu me. Mawu ye tso afia dzɔdzɔe na. Amen. Mawu ye tso afia dzɔdzɔe na eye mexɔ via dzi se, mexɔ via dzi se ta. Amen. Ta ayaƒoƒo ye nye accusation ne va tu ame yi ke tu eƒe agbe ɖe Kristo dzi to xɔse me la, mi le eze me ɖe vie. Mate ŋui da ɖe kpɔ gbeɖe elabena nu ka o? Mawu ye tso afia dzɔdzɔe na o. Anɔ te gã accusation wɔm ƒe ŋkume. Vɔ ame yi ke tu ye ŋutɔ ƒe agbe ɖe ye ŋutɔ ƒe dzɔdzɔnyenye dzi ɖe, ne Satana va kpe accusation ya, mate ŋu kpɔ gɔmeɖokpe yi ke wòate anɔ anyi ɖe edzi o. Aleluya. Mate nɔ te le eƒe ŋgɔ kɔ gbeɖegbeɖegbeɖe o. Amegbetɔ ŋutɔ ƒe dzɔdzɔnyenye mate ŋu anɔ te le Satana ƒe accusation ŋuti o, eye mate ŋu nɔ te le Mawu ŋutɔ hã ƒe ŋkume le ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe ŋkekea dzi o. Vɔ ame si ke tu eɖokui ɖe Kristo dzi abe agakpe enea, ame ma anɔ te le Satana ƒe accusation katã ƒe ŋkume, elabe Mawu ŋutɔe tso afia dzɔdzɔe na. Eye ame ma anɔ te le Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ ɖe sia ɖe ƒe ŋkume, elabena Mawu meganye eƒe ʋɔnudrɔ̃la o vɔ la, Mawu trɔ zu eƒe enyaxɔɖeakɔla. Amen. Tutu gbãtɔe ma. Ameʋula te ɖe gɔme ɖe vɔ, fiye Mawu kplɔm va ya. Efe gɔa le kpukpui 30 ene me. Qui les condamnera? Christ est mort, bien plus, il est ressuscité et il est à la droite de Dieu et il intercède pour nous. Obe meke a nuka abu fɔ o. Hallelujah. Meke la bu fɔ ame si ke tu eƒe xɔ ɖe Yesu dzi. Ame yi ke Yesu nye agakpe na. Ayaƒoƒo velia yi ke la va, eyae nye la condamnation. La condamnation. Efɔ bubu. Tutu gbãtɔ nye nyametsotso woatu nu o. Abe Mawu ŋutɔe tso afia dzɔdzɔe na. Agakpe dzi ko le ma, maʋã kpɔ gbeɖe o. Ne meɖo Kristo ƒe gɔmeɖokpe oa, Satana la blu afɔ ɖo fifi ga. Ɖe ko aflu le ɖokuiwò me. Eve gɔa, meke la abu fɔ Mawu ƒe ame tiatiawo ma. Biblia ɖo ŋuti la, Kristo ye ku ɖe mía ta. Amen. Kristo ye ku ɖe ta. Gawua, Kristo ma le agbe eye wole Fofo la ƒe nuɖusi me hele nya ɖe xɔm ɖe akɔ nɛ, zu eƒe avocat. Amen. Ta efia be nenye be Satana tsɔ condamnation be yeakɔ va ƒo wò yi ke tu ɖokuiwò ɖe Kristo Yesu dzi, nya ɖeka ko agblɔ, Kristo ye ku ɖe tanye. Hallelujah. Egale agbe eye wole Fofo la ƒe ŋkume zɔ le xɔ nya ɖe akɔ na abe avocat ene. Ta je suis dans la paix. Alléluia. Je suis dans la paix. A condamnation mate ŋu va ƒo ƒu anyi o. Eye Romatɔwo ƒe agbalẽ tame nyi kpukpui gbãtɔ agblɔ. Fɔ bubu aɖeke meli na ame siwo ke le Kristo Yesu me o. Amen. Mi le kpɔa? Ayaƒoƒo yawo la, ame yi mexɔ Yesu abe Mawu ƒe via wòkɔ eƒe xɔse da ɖe edzi o, vɔ ekɔ eƒe ŋusẽ da ɖe ye ŋutɔ ƒe ŋutete kple se ƒe leleme ɖe asi la, mate ŋu nɔ te ɖe enu yawo ƒe ŋgɔ. Amen. Etɔ̃gɔa, qui nous séparera de l'amour de Christ? Amen. Me ka ya te ma mí tso Kristo ƒe lɔlɔ̃ la gbɔ? Ame si ke xɔ Kristo dzi se tsɔ wɔ eƒe gɔmeɖokpe to xɔse me la, naneke mele yi ke aɖe ɖa le gɔmeɖokpe ma dzi o. Mikpɔa, eyi ke ayaƒoƒoa va, mikpɔa, ahoe ɖetɔ aɖe wobe emu gbloo, détaché, enɔ détaché le gɔmeɖokpea ŋuti. Vɔ ame si ke tu eɖokui ɖe Kristo dzi to xɔse me ɖe gakpe ma dzia, Biblia le gblɔ teƒea be ɖe naneke mele anyigba ya dzi, naneke mele xexe yi ke gbana me, naneke menye nukpɔkpɔ alo numakpɔmakpɔ yi ke ate ade amea le agakpe ma dzi o, elabe agakpe ma Mawu ŋutɔ tsiã eye wòɖo egɔme anyi. Ame yi ke xɔ edzi se la, kakaɖedzi mavɔ blibo su nene ƒe amea si hena yeƒe agbe. Aleluya! Ta Paulo ɖo eŋuti lo, Serait-ce la tribulation? Ebe xaxawoea? Aleluya! Xaxawo la va! Vɔ elabena ètu ɖokuiwò ɖe agakpe ma dzi ta la, nɔvinye mamu kpɔ gbeɖe o. Haleluya! Fukpekpewo le gava, yometsitsiwo le gava, adɔwuame le gava, amamanɔnɔ le gava, gbe, eh, gbegblẽ le gava, eye eyi hẽ yi tsitre na eh, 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 woatso ta na mi. Ta nu yiwo katã yiwo le gblɔ ya la, woawoe nyi ayaƒoƒo, ahomu, eh, etsiɖɔɖɔ yiwo ke va gbɔa aƒea ƒe gɔmeɖokpea. Vɔ elabe amea, ame gbãtɔa tui ɖe Kristo dzi abe gɔmeɖokpe ta la, nu yiwo katã yi ke Paulo le gblɔ teƒe ya la, womate ŋu wɔ naneke nɛ o. Haleluya! Womate ŋu wɔ naneke nɛ o. Eli ke goŋgoŋgoŋgoŋ. Selon qu'il est écrit, c'est à cause de toi qu'on nous met à mort tous les jours, qu'on nous regarde comme des brebis destinées à la boucherie. Mais, alléluia, verset 37, dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ, exɔ tutugbãtɔ ma ɖe yi ke nɔ le gɔmeɖokpe dzi ɖe. Ahomua va yi lo, egakpɔtɔ le te, eɖu nuwo katã dzi. Alléluia. Ta Biblia le gblɔ be, le nu yiwo katã me ɖe, elabe mitu etu aƒe agbewo ɖe Kristo yi ke nye gɔmeɖokpe vavã dzi to xɔse me ta la, le nu yiwo katã me, le ahomuwo ƒe ƒoƒo kple nuwo katã me la, nu ɖeka koe la va tsitre. Alléluia. Miwu dziɖula glowo le Kristo ame si ke lɔ̃ mi la me. Alléluia. Kristo ma yi ke lɔ̃ ye nèxɔe dzi sea. Le eya ta, alléluia, nu ɖe sia ɖe yi ke nye ayaƒoƒo mawo, ahomututu mawo, tsiɖɔɖɔ mawo la, mate ŋu amu ƒu anyi o. Menye ɖe tawò vɔ la, ɖe eya yi ke lɔ̃ wò eye wònye gɔmeɖokpe na wò xɔse la ta. Amen. Et Paul ga continue liste verset 38. Car j'ai l'assurance. Alléluia. Aƒe yi ke wotu ɖe gɔmeɖokpea dzi ɖe, eɖo assurance la. Be naneke mele ɖo vɔvɔ̃ nɛ o, elabe enya be le gɔmeɖokpe vavã dzi. Amen. J'ai l'assurance que ni la mort, eku, ni la vie, agbe, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni les hauteurs, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ, notre Seigneur. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mado ŋusẽ wò be fi mi le xlẽ ya, wò ŋutɔ atrɔ na anyi eye axlẽ posément. Hallelujah. Fɔ nu yi ta mi va tsɔ fi ɖo enye be wobe ahomu tu, etsiɖɔɖɔ va, ayaƒoƒo va, vɔ aƒe ma yi ke wotu ɖe agakpea dzia enɔ te. Biabia nye be ɖe nu kawoe la te nye leke ƒe ahomu kple ayaƒoƒo yawo yiwo ke ate ava ame ma yi ke xɔ Kristo dzi se ye wòate ŋu anɔ te le woƒe ŋkume o. Ke nu kawoe ate ŋu anye nu yawo yiwo ke ava ame ma yi ke metu eƒe agbe ɖe xɔse ɖe Kristo dzi o. Mize me ɖe fia agakpea dzi o, ye mate ŋu nɔ te o. Mi nu yiwo katã mi si te le teƒe ya, ame yi ke xɔ Kristo dzi se abe Mawu ƒe vi yi woɖe ɖe go fia ene la, eye wòka ɖe edzi be ya ɖeka me koe yeƒe agbe kple ɖeɖekpɔkpɔ tso la, nu yiwo katã si te le teƒe ya, wola dzɔ vɔa, ɖe ŋutifafa me ko woanɔ. Amen. Ŋutifafa kple assurance gã ɖe me koe woanɔ. Eta ne mi lé ŋku ɖe apostolowo ŋutia, ɖeke meku regretter Kristo. Amen. Woku le anticipation me age ɖe gloire ɖe me. Hallelujah. Woku yewo nya be yewo le dzo le ŋutilã me vɔa yewo le ge ɖe ŋutikɔkɔe gã ɖe me. Amegbetɔ ƒe menace metrɔ mena wogbe le Kristo ma gbɔ. Hallelujah. Elabe wonɔ te ɖe gɔmeɖokpe sẽŋu ɖe dzi. Hallelujah. Ta nɔvi lɔlɔ̃tɔ, ne mi dzi bena míanɔ te, hallelujah. Sese ɖe la, gɔmeɖokpe ɖeka koe le. Ma amegbetɔe kree o. Fofo la ŋutɔe tsɔe na xexea me. Eyae nye evia Yesu Kristo. Ta fofo la ƒe lɔlɔ̃nu la, eyae nye be ame sia ame si ke kpɔ yeƒe vi la, woaxɔ edzi se. Eye ne xɔ edzi se la, yeanɛ agbe mavɔ. Gɔmeɖokpe sese su esi eye nu yiwo katã míkpɔ abe accusation, condamnation, tribulation, la persécution, la mort, les démons, les choses présentes, les choses à venir, nu mɔ katã la lɔ ʋu ɖe edzi vɔ la, mava kpɔ gbeɖe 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 o. Anɔ te sese ɖe. Menye le ye ŋutɔ ta vɔ la, le gɔmeɖokpe yi ke dzi wole ta. Ta nous présentons Jésus ici comme la fondation, l'unique, ke dzi amegbetɔ la tu eƒe agbe ɖo eye wòa akpɔ agbe mavɔ eye wòanɔ anyi ɖa wòaɖo kaka ɖe dzi. Nenye be Abosam tsɔ nyametsotso ɖe ŋutia, ela gblɔ be Kristo ye ku ɖe ta Mawu ye tso afia dzɔdzɔe na. Na Abosam be ya abu fɔe la be Kristo ye ku ɖe tanye. Vɔ ne ava gagblɔ na Abosam, ele agbe lo, ele xɔ nya la kɔ na ta nye mele vɔ̃ na condamnation ɖeke o. Menya be elɔ̃. Hallelujah. Ye wɔe be nu ɖe sia ɖe yi ke atsɔ va be yeava séparer nya le gɔmeɖokpe ma gbɔ la, le lɔlɔ̃ gã yi wòɖo na ta la, mada asi madzo le gbɔ kpɔ gbeɖe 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 o. Amen. Ta ne mi kpɔa basé ɖe enunyala ya ƒe enu yi wowɔ dzi la, ela fana be míate ŋu ase ame ma yi ke medze nunya oa. Mise me, eya gɔme koe nye be ne wobe medze nunya o la, gbãtɔ ye be il n'a pas mis sa foi en Jésus seul comme la source de son salut. Amen. Etsã se nya ƒeƒe vɔ la, mexɔ Yesua, mexɔ nya eye wòbui be Yesu ma la, eyae nye ɖela yi ke fofo la tsɔna be edzi woato akpɔ agbo ta. Mekpɔ Yesu abe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dzɔtsoƒe alo ɖela ene o. Ye ŋutɔ gakpɔtɔ le ka ɖe ye ŋutɔ ƒe ŋusẽ dzi na yeƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Evelia la, il ne fait pas de la parole de Dieu la sagesse de sa vie dans tous les domaines. Amen. Evelia, metsɔ Mawu ƒe nya kɔ wɔ yeƒe nunya yi ke la kplɔ le yeƒe agbeŋkeke sia me la ƒe gɔmeɖokpe o. Ta la mi le kpɔ le teƒe ya be ame ya la enu contraire ye wòwɔ. Efia be ekpɔ Mawu ƒe vi la vɔ la, mexɔ edzi si o. Meɖo agbo ʋe la me o eye medzi dziƒofiaɖuƒea kpakple yeƒe dzɔdzɔnyenye yi ke Kristo ɖeka enana o. Ta míaxlẽ kpukpui ɖeka le teƒe ya ne míatsɔ nya kɔ va ɖo enu gamea tsitre ɖe mía ŋuti kpukpuiwo sugbɔ pɛpɛ. Ta míaxlẽ Hebritɔwo ƒe agbalẽ etame ene kpukpui ame evea yi ke ɖe ame eve gɔ̃ ya ƒe nɔnɔme tsɔ fia mí. Yesu medie míadi ame yawo kpɔ gbeɖe o. Farisitɔwo le qualifié na leke ƒe ame yawo ƒe nyenye. Eta ne mi menɔ ŋudzɔ la, míabe míxɔ Kristoa dzi se vɔ la, míagava kɔkɔ sea abui be sea le ana be míakpɔ dzɔdzɔenyenye le Mawu ƒe ŋkume. Ne mígawɔe nenea, míava ɖi Galatiatɔ. Mi ɖo ŋku Paulo yɔ Galatiatɔ be leke o. Ebe Galate insensé. Ezã mot insensé le teƒe ma elabe egblɔ mawunya na wo be Kristo enye ɖela. Vɔ kaka woayi agava la, Yudatɔwo gava to na wo be adze. Míaxɔ Yesu dzi se vɔ la ele be woatso aʋa na mi abe aleke nubabla le Abraham kple Mawu dome. Ye me koe miaƒe ɖeɖekpɔkpɔ la de blibo le. Eye Paul se nya la, eyɔ be ŋkɔ ebe Galate insensé. Galate insensé. Yesu hã eyɔ ame ya le teƒe ya yi ke kpɔe nya be ekpɔ Yesu avɔa mebui be Yesu ma esu na yeƒe ɖeɖekpɔkpɔ vɔ eva ku ɖe eŋutɔ ƒe ŋusẽ yi ke wòle kpɔ be ese la ana be yeate ŋu ato Mawu ƒe dzikume ŋuti ta. Paul hã yɔ Galatiatɔ yiwo wɔ nu ya pɛpɛpɛ. Woxɔ Kristoa dzi se vɔa wova sɔ be ele be woatso aʋa na yewo hafi yewoƒe ɖeɖekpɔkpɔ ade blibo. Paulo be numanyalawo mi nyi. Enumanyalawo ye mi nyi. Ta míaxlẽ kpukpui ɖeka ɖe le teƒe ya. Galat, Hébreu 4 verset 2. Car cette bonne nouvelle a été annoncée aussi bien qu'à eux. Mais la parole qui leur fut annoncée ne leur servit de rien, parce qu'elle n'a pas trouvé la foi chez ceux qui l'entendirent. Amen. Hebritɔ ta ne kpukpui ve. Wobe nyanyui sia la woɖe gbeƒãe na woawo hã. Vɔ enya la meɖe vi na wo o, elabena mekpɔ xɔse le ame si ke wose la gbɔ. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. Ame ame eveawo la enya ɖeka ŋkume wose. Amen. Ame ɖeka xɔ enya dzi se. Enya ɖe vi nɛ. Ekpɔ ɖeɖe eye wonɔ te ɖe agakpe mavɔ la dzi ke nye Yesu Kristo. Ame velia ya hã la, enya ma tutu ye woɖe gbeƒã nɛ. Vɔ la, mexɔ edzi se o. Efia be gɔmeɖokpe sesẽ ma yi ke nye Kristo la mele esi o. Ŋkeke gbana. Amen. Ŋkeke gbana yi ke ye Mawu gã le ɖa tsi tsitre. Amen. Ame yiwo ke le ɖa te nɔ te le ŋkume nɛa, woawoe nye ame yiwo ke xɔ evia yi ke wòdɔ ɖo ɖa dzi se. Ame sia ame yi ke mexɔ evia Yesu Kristo dzi se o la, mate ŋu anɔ te le eƒe ŋkume o. Wo nu ayi. Vɔ ame yiwo ke xɔ Yesua dzi se la, woanɔ anyi ɖaa tso mavɔ yi ɖe mavɔ me abe ale yi ke aƒe tutugbãtɔa enɔ anyi ɖaa ene. Ta ŋusẽdodo yi ke míatsɔ va na mía dometɔ ɖe sia ɖe la, eya nye be nya yi ke Yesu gblɔ, Mawu gblɔ na nusrɔ̃lawo be, ame sia nye vinye lɔlɔ̃tɔ la, miɖo to eya ma la. Mina míaɖo to Yesu Kristo eye míaxɔ edzi se ale bena yeƒe agbe dzɔdzɔnyenye yi ke wòtsɔ va la wòasu mía si faa ale be kakaɖedzi wòanɔ mía si be míate ŋu anɔ te ɖe Fofo la ƒe ŋkume vɔvɔ̃ manɔ eme eye nenye be futɔ la kɔ enya ɖe mía ŋuti la, míagblɔ be Fofo la ŋutɔe etsɔ atia dzɔdzɔe na mí. Ne be yeabu fɔ mí la, míato nɛ be Kristo ye ku ɖe mía ta. Egale agbe ŋutɔ hã, eye mele nu ƒom na ya la, ele gbe dom ɖa ɖe tanye. Eye Satana be yeatsɔ ɖe sia ɖe fukpekpewo va bena míakpɔe ya be o fukpekpe Aƒetɔ melɔ̃ mí o la, Mawu ƒe lɔlɔ̃a sesẽ ale gbegbe bena dziɖulawo glo ko wowɔna mí le nu yawo katã me eye naneke mele yi ke ate ŋu ama mí tso gɔmeɖokpe ma gbɔ. Kakaɖedzi ya ele mía si. Ta Mawu neyra ame sia ame eme xɔe se bena enua me kɔ tso gɔmedzedze kava ɖo gaƒoƒo ya. Ke nenye be biabia ɖe le edzi be ya abia, ate ŋu abia fa alo tsɔ kpe ɖe le la, ate ŋu atsɔ kpe. Vɔ nu yi mi gblɔ concrètement la, Yesu le ƒo nu ƒo le teƒe ya. Nenye be alé kpukpui ɖe me ɖe asi ye wòvɔ la, axɔ ye ŋutɔ abe Mawu ƒe vi yi wòdɔ ɖo ɖa be wòana agbe amewo katã. Womatsɔ naneke akpee o. Alléluia. Me yi ke xɔ ne dzi se nenema la, eya ye Yesu gɔmeɖokpe na eƒe agbe. Agbe mavɔ anɔ esi eye wòanɔ te ɖe fɔbubu ɖe sia ɖe, enyametsotso ɖe sia ɖe, xaxa ɖe sia ɖe nu sese ɖe eye anɔ anyi kpakple ye ɖaa. Nu ka ta? Elabe ye nye yeƒe agbe ƒe gɔmeɖokpe. Amen. Mawu neyra mía dometɔ ɖe sia ɖe eye wòagakpe ɖe mía ŋuti bena enua me wa agakɔ na mí sɔgbɔ. Kpukpui yiwo ke neŋlɔ da ɖe la, mido ŋusẽ wo, va yi xlẽ wo eye nagbɔ agato wo me ne agase wo gɔme nyuie ɖe. Aƒetɔ míeda akpe na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me ye míse gɔme be wò ɖeka yi ke Fofo la ɖe ɖe go la, ye dzi ko agbetɔ axɔ se hafi agbe wòate ŋu asu esi eye wòate ŋu aɖo kakaɖedzi ya be yeate ŋu anɔ te ɖe ŋkuwò me vɔvɔ̃ manɔ eme eye anya be fɔbubu ɖeke mele ate ŋu aɖu ye dzi o. Enyatsɔname ŋuti ɖeke mele ate ŋu aɖu ye dzi o. Eye nu bubu ɖeke mele futɔ vivitimeŋusẽwo xexe ya me aɖe ɖe go yi ke aɖee ɖa tso gbɔwò kpɔ gbeɖe o. Menye le ye amegbetɔ ŋutɔ ƒe ŋusẽ ŋuti o, vɔ la vɔ wò yi ke dzi wò xɔse ta. Ta medo gbe ɖa ale yi negblɔ le nya me ne agbo sue ma. Emɔ lɛ ma ame ʋɛ ɖe koe le kpɔ ma. Edo gbe ɖa be gakpɔtɔ ye dzi anɔ ŋku ʋum na ame geɖe bena ame siwo ke ake ɖe agbo sue ya ŋuti, ake ɖe mɔ sue ya ŋuti la, woasugbɔ tsɔ wu ame yiwo ke le mɔ gbadza kple agbo gbadza me ɖo. Le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me ye míedo gbe ɖa le. Amen. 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 Mi da akpe na mi ega me ame su mi o donc nu sugbɔ le ma mi tsɔ. Amen. Kpukpui yiwo ke wonyi kpukpui wonyi éclair kpukpui wo la ɖe nua fio la mi tsɔ kɔ da ɖe teƒe ta mi xɔe se ke ne biabia ɖe le amiate abia alo le mi gblɔ ne kokoko la ɖo ye dzo ke ŋgbe biabia va na wo la ate abia fa ate abia frère Jean Pierre ate abia pasteur Todje. Alléluia. Ke bia eme me kɔ na ma ate abia nu gɔmesese eye miatsɔ ɖo ŋuti yi ke dzia akɔ va na wo. Amen. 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 Mawu yra wò gbogbo ɖe le wò. Amen. Eyra miawo tsã miatsã miawo le do gbe ɖa ɖe mía ta. Amen. Merci. Amen. Donc, ne biabia ɖeke mele o, míanɔ te ɖe teƒe ya. Gamea eyi vi ɖe. Donc, kɔsiɖa yi me mi ɖa dzia. Míagakpɔ mɔ na aƒetɔ la. Amen. Amen. Míagakpɔ mɔ na aƒetɔ la. Amen. Ke Mawu ne yra mi eye wòayra ame sia ame ke yi zã ɖe ma.